Үтүө сайаҕас сарсыарданан күндү Сахабыт сирин олохтоохторо бука барыгытын эһиги эһигини сайыҥҥылыы сайымаархай сарсыарда үүммүтүнэн итии истиҥ эҕэрдэ буоллун. Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа сарсыардааҥы саҥа күн биэриитин саҕалыыбыт. Бүгүн мин ыытааччы Нюргиана Батуева эһигини кытта 2 чаас устата бииргэ буолуоҕум. Хас саха киһитэ, хас саха норуота кэтэһэр күүтэр, кэтэһиилээх, алгыстаах бэс ыйыгар үктэннибит бүгүн бэс ыйын маҥнайгы күнэ. Онтон бүгүн аан дойду үрдүнэн биһиги оҕо көмүскэлин күнүн бэлиэтиир биир ураты кэрэ үтүө күммүт буолар. Оҕо көмүскэлин күнэ норуоттар иккардыларынааҕы ардыларыгар бэлиэтэнэр бырааһынньык буолар. Бу күнү бэлиэтиир туһунан быһаарыныыны аан бастаан 1949 сыллаахха Парижка дьахталлар норуоттар иккардыларынааҕы демократическай бу федерацияларын кэнгириэһигэр көрбүттэрэ. Онтон оҕо көмүскэлин күнэ аан бастаан 1905 сыллаахтан күн бүгүҥҥэ диэри бэлиэтэнэр. Оҕолорбутугар бүгүн оттон бэттээхэй бырааһынньык үтүө күнэ буолар. Итии истиҥнэ илдьит эҕэрдэлэргитин ыыта олорорум билигин бэс ыйын алгыһын истиэххэ көрүөххэ. Айхал, айхал, айхал. Аан дойдуну айан тутан оҥорбут, орто туруу дойдуну огдолуйбат олохтообут, айыы аартыгын арыйбыт, күн суолун тобулбут, айыы киһитин арҕаһыттан тэһииннээбит, күн киһитин көхсүттэн көнтөстөөбүт, үүс киис тириитэ өллүргэлээх бэргэһэлээх, үүс аас бэйэккэлээх, үүт таас олбохтоох, үкээр куйаас тыыннаах үрүҥ айыы тойон. Бэттэх-бэттэх көрөн ичиккин. Дом. Бэс ыйа улуу тунах ыйа буолар алгыстаах кэмҥэ үктэммиппитинэн бу үтүө сайыммыт биһиэнэ өлгөм быйаҥнаах, күөх, чээлэй күөх салгыннаах буоларыгар баҕарабыт. Бүгүн бэс ыйын маҥнайгы күнэ, бүгүн аан дойдутааҕы оҕо күнүн, оҕо көмүскэлин күнүн бэлиэтиир күммүт диэтибит. Бу туһунан бүгүн үгүс элбэх сюжеттар даҕаны баар буолуохтара, үгүс элбэх ыалдьыттар даҕаны кэлиэхтэрэ. Билигин күн-дьыл туругун туһунан билсиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэринэн бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 9-13 градус сылаас, күнүс 12-18, илин эҥэр улуустарыгар 9-14, күнүс 13-17 градус сылаас. Соҕуруу улуустарга сарсыарда 6, күнүһүн 9-12, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 5-8, күнүһүн 11-13 градус сылаас. Өлүөнэ алын тардыытынан 7-12, күнүһүн 9-11, арҕаа улуустарга 3-8, күнүһүн 10-18. Халыман дигир улуустарыгар 8 сүрбэ, күнүһүн 13 сүрбэ 1 градус сылаас, Дьааҥыга 4-13, күнүһүн 7-16, хотугулуу арҕаа улуустарга 2 градус тымныы 9 градус сылаас, күнүһүн 0 уонна 18 градуска тиийэ сылыйыаҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 13 градус сылаас, салгын баттааһына 704-дэн 1 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар соҕуруулуу илинтэн сөкүүндэҕэ 5-10 метрэҕэ тиийэ түргэннээх тыалырыаҕа күнүһүн 17 19 градус сылаас буолуоҕа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр иһитиннэрэллэр. Үөрэ-көтө уһуктабыт, билигин сарсыардааҥы сонуннары көрөбүт. Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Оксана Устинова үлэлиэбин үтүө хастарданан. Бэс ыйын үһүс күнүттэн дьоҕус судналар сырыылара түһүмэҕинэн саҕаланыа диэн транспорт министиэристибэтэ иһитиннэрэр. Ол курдук үһүс чыһылаттан Алдан, Ленскэй, Нерюнгри, Өлүөхүмэ районнарыгар көҥүллэнэр. Бэс ыйын алтыс күнүттэн киин, илин эҥэр улуустарга, Дьокуускайга, Жатайга дьоҕус судналар сылдьан хаалыахтара. Онтон хоту улуустарга бэс ыйын онус чыһылатыттан эмиэ түһүмэҕинэн сырыы көҥүллэниэ. Уу объектэригэр балаһыанньа хайдаҕыттан көрөн болдьох уларыйыан сөп. Россельхознадзор республикатааҕы салалтатын үлэһиттэрэ ойуурга сылдьан Сибиир шелкопрядын бэрэбиэркэлээтилэр. Ыам ыйыттан саҕалаан сыллата маннык тэрээһин ыытыллар. Чуолаан мутукчалаах мастары сыныйан көрөллөр. Булбут шелкопрядтарын мунньан Иркутскайга ыытыахтара. Онно специалистар киһи доруобуйатыгар кутталы үөскэтэрин, тулалыыр эйгэҕэ буортулааҕын да суоҕун да быһаарыахтара. Кэтээн көрүүнү Россельхознадзор Саха сиринээҕи салаата маай ыйтан сентябрь ыйыгар дылы ыытар. Оттон саамай сайын бириэмэтигэр үөн-көйүүр тыллар, от-мас үүнэр бириэмэтигэр. Эмтээһин үлэтин Россельхознадзор оҥорбот. Биһи буоллаҕына мониторинг ыытан бараммыт быһаарыныы ылабыт. Бу карантинная фитосанитарная зона буолар дуһуох диэн. Дьокуускай кэккэ оскуолата бу сылы аһарбакка өссө кэҥиэҕэ, сырдыаҕа. Холобур, бэһис нүөмэрдээх оскуоланы 2 тыһыынчаттан тахса квадратнай иэннээх гына кэҥэтэн биэрээри билигин үлэ тигинэччи барар. 274 миэстэлээх таас корпуһу билиҥҥи оскуоланы кытта сыһыаран оҥоруохтара. Бу күҥҥэ тутааччылар икки мэндиэмэнин кыстаан таһааран сотору үһүс этээһигэр киириэхтэрэ. Ону тэҥинэн иһирдьэ уотун күөһүн тардан эрэллэр. Бу сыһыары тутуу ситтэҕинэ бэһис оскуола орто сүһүөҕүн оҕолоро икки сменаҕа буолбакка күн бастакы аҥарыгар билиини сомсуохтара. Ол иһин тутууну бары кэтэһэллэр. Штукатурка бара турар бастакы этээскэ, электрика бара турар, скрытая проводка. Вентиляция бүттэ, почти бастакы этээскэ кыра хаалан турар. Отмосткабын кутуом, эмиэ бу неделя кутан саҕалыам. Бу сайын устата стройка барыта бүтүөхтээх. Онно уже балаҕан ыйыгар мебельбитин иин хомуйан саҕалыахтаахпыт. Забота о детях бу курдук ааттаммыт акция Дьокуускайга буолла. Социальнай страховкалааһын пуондата Дьокуускай куорат медицинаҕа кэккэ киинин кытта тэрээһини аан дойдутааҕы оҕо көмүскэлин күнүн көрсө ыытта. Бу күн хас кэлбит киһиэхэ социальнай көмө өйөбүл туһунан сиһилии сырдаттылар. Ол иһигэр доруобуйатыгар хааччахтаах, кылгас кэмҥэ үлэтэ суох хаалбыт дьоҥҥо уонна кыра оҕолоох ийэҕэ туох социальнай өҥө көрүллэрин кэпсээтилэр итиэннэ интэриэһиргиир ыйытыыларыгар хоруйдаатылар. Мэҥэ Хаҥаласка тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар түргэнник ситэр кыыллары, көтөрдөрү түҥэтэн саҕалаатылар. Өлүөнэ өрүскэ паром сырыыта саҕаланаатын кытта биир бастакынан кууруссалар аҕаллылар. Майаҕа хоккейнай кортка дьон-сэргэ тоҕуоруһа мустан, эрдэ сайаапкаламмыт испииһэгинэн көтөрдөрүн ылла. Быйыл айан ороскуотун улуус дьаһалта тойуммут. Дьокуускайдааҕы көтөр фабрикатыттан кэлбит биир куурусса сыаната үс мөһөх биэһин солкуобай, уопсайа Майаттан 939, Хараттан 71, Ломтукаттан 108, онно Хаатылыматтан 27 сакаас киирбит. Өрүс эҥэр Хаптаҕай уонна Ороссолуода нэһилиэктэригэр 285 кууруссаны түҥэппиттэр. Маны таһынан улууска 305 төбө сибиинньэни Хатастан аҕалан атыылаабыттара. Быйылгы сылга биһиэхэ 5 тыһыынча кэриҥэ кууруссаны ыларга сайаапка биэрэн олороллор. Биһи нэһилиэнньэбит сыллата бу түргэнник ситэр салааны ыларга дьон интэриэстээх. Ол курдук былырыын 300 270 сибиинньэни ылбыт эбит буоллахтарына, быйыл 305 сибиинньэҕэ заявка бар. Он былырыын кууруссаҕа 4 тыһыынча эбит буоллаҕына, быйыл 5 тыһыынча кууруссаны ыларга заявкалаан олоробут. Бу кэмҥэ тахсар сонуммут итинник, көрсүөххэ диэри. Үтүө күнүнэн буолуохтун, Сахам сирин олохтоохторо уонна ыалдьыттара. Эһини буоллаҕына бүгүн Дьокуускайга бастакы июнь буолбутунан барыгытын эҕэрдэлиибин. Оҕо күнүн көмүскэлинэн уонна доҕотторбун Аняны, Васяны эҕэрдэлиибин. Саҥа күнүмүтүнэн эҕэрдэлиибин, онно оҕо көмүскэлин күнүнэн эҕэрдэ. Үтүө күнүнэн, Саха сирин олохтоохторо бука бары. Эһигини бу үчүгэй баай күнүммүтүнэн эҕэрдэлиибин. Бүгүн мин кыыһым төрөөбүт күнэ, кини республиканскай лицейгэ үөрэнэр. Аны төрөөбүт күнүнэн кыыспын эҕэрдэлиибин, 18 сааһын туоларынан. Алексеева Надя диэн. Уонна ЕГЭ-тин барытын 100 баллга туттарарыгар баҕарабын. Уонна доруобай, талбыт үөрэҕэр киирэригэр баҕарабын. Бэйэтэ сөбүлүүр үөрэҕэ. Күндү телевизорынан көрөөччүлэр, билэр дьоннорум, аймахтарым, эһигини барыгытын оҕо көмүскэлин күнүнэн эҕэрдэлиибин уонна өссө төгүл оҕолоргут туһугар кыһалларгытын күүһүргүт, санаатын элбэхтик уураргыт наадалаах дии саныыбын билиҥҥи уустук кэмҥэ. Күнүнэн эҕэрдэлиибин барыгытын, бу үүммүт оҕо көмүскэлин күнүнэн туох баар Саха сирин оҕолорун эҕэрдэлиибин. Так, уонна Намҥа олорор көмүс чыычаах племянницаларбын Айыналаах Аянаны, так, уонна Лизаны. Эҕэрдэлиибин уонна балтыбын эмиэ Наташаны эҕэрдэлиибин. Привет барыгытыгар. Нойоннор дорооболорун үтүө күнүнэн, саҥа күнүнэн эҕэрдэлиибит күөххэ үктэммиппитинэн уонна оҕо көмүскэлин күнүнэн өссө эҕэрдэлиэххэйин. Бары доруобай буолун, этэҥҥэ буолун. Оҕо көмүскэлин күнүнэн барыгытын оҕолоохтору, оҕолору эҕэрдэлиибин. Оҕолорго куруутун күөх халлаан бар буоллун. Сэргэ хөтүү хасырданан күндү көрөөччүлэрбит ити курдук бэйэ-бэйэҕэ үтүө тылы хасырдаттан эҕэрдэ тылы этиэххэ оҕолорбут чөл туруктаах күлүү үөрэхырыттыннар билигин аны тэттик сонуннарбытын кэпсиибит. Дьэ ол курдук Москва зоопаркатыгар Уэссан карликовай боруодалаах бараан оҕото күн сирин көрдө. Күн сирин көрбүт бараан оҕото биир эрэ чаас буолаат тута хаама, аһыы сылдьар. Зоопарк үлэһиттэрэ этэллэринэн кырачаан бараан түргэн тарҕан, мэник, үчүгэй туруктаах билигин ийэ уонна оҕо туспа уйаҕа олороллор. Салгыы дьэ бу курдук үчүгэйкээн баҕайы хонуммутуттан биһиги хонуммутунан саҕалаатыбыт. Салгыы аны IT технология сайдыытын туһунан үллэстэбит. Винсент Ван Гог «Звездная ночь» улуу хартыынатынан блогер 3D форматынан оҥордо. Крис Дакоу диэн уол Майнкрафтка бу хартыынаны тыыннааҕымсытан оҥороргар хас да ый устата үлэлэспит. Блогер үлэтин саҕалыах иннэ Ван Гог үлэлэрин 3D быыстапкатыгар сылдьыбыта. Бу маннык хартыынаны таһыттан эрэ буолбакка, улуу хартыынаны иһигэр сылдьар курдук сананыахха сөп диэн үлэлээн таһаарбыт. Билигин онно бүгүн эттибит оҕо көмүскэлин үөрүүлээх бырааһынньыга диэтибит. Онон бүгүн дьоллоох Дьокуускай куоракка 10 чаастан 11 чааска диэри Дьокуускайдааҕы телебашня күлүмнүү сандаарыччы уота умайыаҕа РТРС филиала иһитиннэрэр. Бу курдук аан дойдутааҕы оҕо көмүскэлин күнүгэр туһуланан Москваҕа Останкинскай башня, Тулаҕа, Грознайга, Костромаҕа уонна ада атын Арассыыйа бары куораттарыгар оҕолорбутугар анаан бу курдук башнялар уоттара бүгүн сандаарыччы умайыаҕа. Өссө төгүл оҕо көмүскэлин күнүнэн бука бары Сахабыт сирин кэнчээри ыччатыгар, оҕолорбутугар итии-истиҥ эҕэрдэ тылбыт тылларбытын, бастыҥ баҕа санааларбытын ыытыахха эһиги WhatsApp илдьиккэ суруйа-бичийэ, хаартыскалааҥҥыт эҕэрдэлэргитин ыыта олорор. Билигин сарсыардааҥы кылгас рекламаҕа тохтобул. Чэбдик салгыннаах үтүө сайаҕас сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит сарсыардааҥы саҥа күн биэриитин үлэтин салгыы ыытар. Оттон бу күн устата биһиги бүгүн оҕо көмүскэлин күнэ диэтибит, оҕолорбут бүгүн бырааһынньыктыыр, ыһыах ыһар, онутун өрөгөйдүүр бырааһынньык бэлиэ күннэрэ буолар буоллаа дии. Онон бүгүҥҥү биэриибитигэр биһи үгүс ыалдьыттар кэлиэхтэрэ. Ол курдук Кэскил, Чуораанчык бу оҕо хаһыатын, сурунаалын, оҕолорго аналлаах саҥа бырайыактарын туһунан сиһилии кэпсиэхтэрэ, сырдатыахтара. Уонна Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа оҕолорго туһуламмыт бу сахалыы мультиктары көрдөрүөҕэ, сүрэхтиэҕэ. Бу Тик-Сики диэн үгүс үгүс оҕолор ытын бэккэ билэр мультиктар аны сахалыы сайаҕастык саҥарыаҕа бу туһунан уонна даҕаны сахалыы ханнык биэриилэр сүрэхтэниэхтэрэй бу туһунан бүгүн биһиги биир идэлээхтэрбит кэлэн устуудьуйаҕа кэлэн ыалдьыттыахтара. Уонна Дьулуур диэн киинэ күн хассын Саха театрын уонна Арассыыйа бу отучча киинэ театрдарыгар сүрэхтэнээри турар. Бу киинэ дьэ уһуллуутун уоннуттан тута бу дьон дьүүлүгэр тахса даҕаны илигинэ үгүс элбэх фестиваль кыайыылааҕа уонна дьон сэҥээриитин тута ыла оҕуста. Бу туһунан биһиэхэ бүгүн эмиэ ыалдьыттарбыт кэлэн Дьулуур киинэ туһунан кэпсиэхтэрэ, ипсиэхтэрэ. Онтон билигин Билигин биһиги сюжет көрөбүт, ол курдук медицина учуонайдара чинчиилэринэн Саха сирин оҕолоругар селен, цинк, йод, медь элеменнэрэ тиийбэттэр эбит. Ол балыкка, сымыыкка, эккэ, оҕуруот аһыгар үрүҥ аска бааллара биллэр. Оҕо кыра эрдэҕиттэн төрүт аһын сөбүлүү уонна чэгиэн доруобай буола улаатыахтаах диэн өйдөбүлүнэн Дьокуускайдааҕы сүрбэ төрдүс нүмердээх Сардаана оҕо уһуйааныгар сахалыы аһы күн аайы кырачааннарга аһаталлар. Билигин коллегабыт Көтүү Эверстова уһуйааҥҥа тиийэн төрүт аһы бу кинилэр хайдах аһата, сиэтэ, оҕолору дьарыктыы сылдьалларын туһунан кэпсэттэ. Кэлэр сюжекка көрөбүт. Чыыр балыктан кэтилиэт саха лэппиэскэтин минньигэс сыта уһуйаан куукунатыгар дыргыйан олорор. Асчыттар сарсыарда алтаттан түбүгүрэллэр. Бу маннык балык бу котлетын оҥоробут. Бу миҥҥэ эттээх, миҥҥэ лапсатын бэйэбит оҥоробут. Оҕо аһын амтанын табар элбэх үлэһит түбүгэ. Миин, торуой, балык, олохтоох оҕуруот аһа, 405 оҕоҕо ас туругун сыатын-арыытын толору учуоттууллар. Үүт аһы олох сөбүлээн сииллэр. Ряженка, бифасил, неделя ките обязательно иһэллэр. Ону оҕолор олох сөбүлээн иһэллэр. Бэйэҕэ көрдүгүт тип оҕолор хайда үчүгдүк бу аһыга олороллор. Минньигэстик аһаатыбыт. Манна оҥоһуу лапсалаах эт миинэ оҕолор биир саамай сөбүлүүр астара. Саха аһын ахтан кэлэр оҕолор бааллар үһээ. Сахалыы миин, эт миинин иһэллэр вот. Хайдаҕый? Минньигэс. Өссө сирбин сөбүлүүр лэппиэскэ. Тэриэлкэ күнүскү тыаһа-ууһа эбиэт чахчы амтаннааҕын уонна астыгын мэктиэлиир. Оҕо саас ахтылҕана ийэ, эбээ, уһуйаан минньигэс аһа буолар. Ол чахчы. Суораты лэппиэскэни таптыы улааттахтарына инникитин бу куорат оҕолоро саха аһын сириэхтэрэ суоҕа диэн иитээччилэр бигэ эрэнэллэр. Хас биирдии дьиэ кэргэн бэйэтэ күннээҕи аһылыгар хахалыы төрүт ас киллэрбэттэр. Онтон бу детсадка аһыыр буоллахтарына үүт, туох суорат, сахалыы лапсалаах миин, араас ити туох отонтон кисиэллэр, утахтар иһэр буолаллар. Уже биһиги көрөбүт, он төрөппүттэр бэйэлэрэ эмиэ санааларын этэллэр. Уонна биһиги төрөппүт комитета сыл аайы эмиэ оҕо аһылыгын бэрибиэркэлииргэ кыттыһар, онон кинилэр эмиэ бигэргэтиэхтэрин сөп ити этиилэри. Биһиги төрүт аһылыкпытын оҕолорбутугар кыра эрдэхтэриттэн аһата үөрэтиэхтээхпит. Ити биир сорукпут, иккиһинэн сахалыы аһаатахпытына биһиги бу тыйыс айылҕалаах дойдуга тирэхтээх буолабыт. Бэйэ аһа эрэллээх даҕаны, дойду этэ-үүтэ, суората, отон дүлүһүөн уута кырачааннары бөҕөргөтөр эрэ буоллаҕа. Онон төрөөбүт тыл өбүгэ үгэһэ уонна төрүт ас оҕо иитиитигэр бииргэ баар буолуохтаах. Дьолус бэртээхэйчи курдук Сардаана оҕо уһуйаанын иитиллээччилэрэ наһаа минньигэстик сахалыы таҥнан, симэнэн олороннор олох сахалыы төрүт аһы ити курдук күннэтэ аһыыр-сиир дьоллоох оҕолор эбиттэр. Онон бу Сардаана уһуйаан эрэ буолбакка, бүттүүн Сахабыт сирин уһуйааннара бу курдук оҕо хас биирдии оҕоҕо кыһамньылаахтык үөрэтэн, такайан иитэллэрэ, аһаталлара, сиэтэллэрэ эбит олор олус бэртээхэй буолуо этэ. Билигин салгыы Саха сирин айылҕатыгар киэҥ нэлэмэн Саха, Саха сиригэр-уотугар сөп түбэһиннэрэн бэйэ хаһаайыстыбалаах киһи олус элбэх хайысхалара даҕаны араас кэнники сылларга түргэнник ситэр дьиэ көтөрдөрүн сөбүлээн иитэр буоллулар. Таатта улууһун Ытык Күөлүн кус-хаас иитэр ыалларын кытта биһиги биир идэлээхпит билистэ. Кус-хаас иитэр баҕа санаа Лена Макароваҕа өртөн баар. Хааччах иннинэ Канадаттан анал сакааһынан аҕалтарыллыбыт 30 устуука индюк сымыытын инкубаторга баттатан, бэйэтигэр түөрдүн хаалларбыт. Индюктар билигин икки ыйдара. Ыалдьыт кэлбитин билэн атыҥыраан, түүлэрин сахсатан ылаллар. Бу буллаҕына хаамай аан дойдуга биллибит улахан боруода. Хайбрид конвертердин хөп. Бу хаамай мясной борода. Бу хака хэригэр отуттан тахха киилэ адлы сиппит эбит. Ол иһин бу биһи эмиэ бу быйыл киһи бөҕөтө индүү киитэннэр дьэ бу дьарыгыран эбит. Майгылара оттон хымнаҕастар. Оҕоҕо айын үчүгэйдэр. Мин оҕолорум таах эккэрдэ сылдьаллар. Оҕолорбуттан наоборот куттаналлар. Бэйэбин эккэрдэ сылдьаллар. Иччитимсэхтэр. Ол иһин наар эккэрдэ сылдьаллар. Маны били олборбун ыраастыырбат эбистэҥҥэ кыраабылбын эккэрдэллэр. Дьэ ол чөмөхтөөмүт чөмөхпүн кэннибиттэн кэлэн ыһа тураллар, ыһа тураллар дьэ хайыы Күннээх күҥҥэ таһырдьа таххабыт, оттон бу теплицаҕа пока хоноллор. Балыгы особенно сөбүлээн сииллэр, онно балыкка пшено, ити перловка иин буһарабын. Онно күҥҥэ үстэ били кыралаан биэрэбин. Ол иһиттэрин көдөхтө просто кэрэтэллэр дьолох. Анары балыгымсахтар. Наһаа билээтим индиктары. Макаровтар индюктары сэргэ куурусса, кус иитэллэр, кролик туталлар. Дьоҕус да буоллар бэйэ хаһаайыстыбатыттан быстах кэмҥэ сиир эттэрин-астарын хааччынан олороллор. Оттуур ходуһата суох дьоҥҥо дии. Ходуһа билин биһиэхэ наһаа уустук буоллаа дии. Онно була кыстатар хотонойон суох дьоҥҥо идэһэҕэ боруоста үчүгэй. Бу булла аҥардас бу үндүүгүн бу отуттан таха киилэ буолар булла бу түөрдү ханаан көрө. Чахчыта да кэнники кэмҥэ дьон-сэргэ кэтэх хаһаайыстыбаны тэринэргэ ылсара хайҕаллаах. Доруобай аһылык эрэ туһугар буолбакка, оҕону кыра эрдэхтэн үлэҕэ-хамнаска иитэргэ, айылҕа кыылларыгар тапталы иҥэрэргэ оруола улахан. Вера Матвеева, Прасковья Татаринова, Саҥа күн, Таатта. Үтүө хасарданан өссө төгүл күндү көрөөччүлэрбит WhatsApp илдьиттэргитин эһиги 8 94 279 22 62 нүмергэ ыыта олоруккутун сөп. Мин бүгүн соҕотох күн сирин көрбүт оҕом Нахов Андрей госэкзаменин физикаҕа туттара барар. Дьиэ кэргэнинэн бары долгуйаҕай олоробут, бары оло экзаменга туттара баран эрэр курдаһанна олоробут дииллэр уолбутугар, оҕобутугар ситиһиини баҕарабыт. Түгэнэн туһанан Восточно-Сибирский лицей оҕобут одноклассниктарыгар бүгүн бары долгуйбакка экзамеҥҥытын ситиһиилээхтик туттараргытыгар баҕарабыт дииллэр. Токыдьык билигин бу оскуоланы бүтэрээри сылдьар оҕолорго, выпускниктарга олус долгутуулаах, эппиэтинэстээх кэмнэрэ буола турар. Оннуттан төрөппүт оҕоҕутун олох үчүйдүк аһатан, киниэхэ хайдара уоскулан оҕустук сыһыаннаһан дии бу экзаменын туттаралларыгар үчүгэйдик олох туох пар күстэрин, уохтарын аха ууран туран туттаралларыгар эһиги условияны үөскэтэргитигэр баҕарабыт оҕолорго ситиһиини. Айвазовскай, Репин, Шишкин курдук биллэр худуоһунньуктар хартыыналарын Дьокуускайга көрөр кыахтанныбыт. Күн хасыҥыттан национальнай уруһуй түмэлигэр «Сокровище» Третьяковскай галерея диэн быыстапка арыллыаҕа. Республика 100 сылынан Москва куораттан уонахсы сүрбэһи сүйэлэргэ уруһуйданан хаалбыт шедеврдар көрдөрүүгэ тахсыахтара сиһилии Нюргиана Егорова сырдатар. Түрден түөт сыланнара түгер уһуллубут кадрдар көстөллөр. История быыһын сэгеттекка Третьяковскай галерея экспонаттара Саха сиригэр аан бастаан 1978 сыллаахха турбуттара. Оччолорго сэбиэскэй кэм худуоһунньуктарын үлэлэрин көрдөрбүт буоллахтарына билигин 19 сүүрбэһис үйэлэр биллэр маастардарын шедевр буолбут айымньылара киэҥ көрүүгэ тахсыахтара. Третьяковскай галерея фондатыттан бүүһүн живопись үлэлэр уонна алта скульптурнай композициялар көрдөрүүгэ туруохтара. Олор истэригэр 19 үйэ саҕанааҕы худуоһунньуктар Тропинин уонна Брюллов үлэлэрэ. Онутун биһиги бары оскуолар дахпытыттан көрөр дахпыттан передвижниктар диэн кимнээхтэрин билэбит. Олор истэригэр бу Репин, Суриков, Крамской, Шишкин курдук худуоһунньуктар үлэлэрэ туруохтара уонна сүүрбэһис үйэ живопись скульптура үлэлэрэ. Үйэлэрин уордаабыт дьон биһирэбилин ылыан ылбыт хартыыналары Москубаттан бары ирдэбили тутуһан анал рейсинэн аҕаллылар. Манна кэлбит хартыыналары саалаҕа миэстэлэрин булларыахтарыгар диэри бу курдук муостаҕа туруора түһэллэр, олохтоох килиимэккэ салгыҥҥа үөрэтэллэр. Галерея үлэһиттэрэ төһө кыалларынан үтүөнү түстүүр кэрэни кэрэһэлиир үлэлэри көрдөрүүгэ аҕалбыттар. Мы старались, чтобы было действительно ощущение того, что они соприкоснулись с шедеврами, что это все-таки шедевры, шедевры живописи, которые уже, ну, сейчас так уже не пишут художники. Но все будущие художники и тоже самые якутские художники, они все, конечно, стараются учиться у классики. Это классика. Бэс ыйын 2 күнүттэн от ыйын 17 күнүгэр диэри уруһуй түмэлигэр кэлэн Третьяковскай галерея пуондатыгар киирбит нуучча улуу худуоһунньуктарын биллэр көстөр үлэлэрин илэ харахпытынан көрөр кыахтанныбыт. Оттон историческай хабааннаах быыстапканы Третьяковскай галерея научнай үлэһитэ Светлана Копырина бэйэтинэн кэлэн ыйан кэрдэн бэлэмниир. Ону тэҥэ кини чэппиэргэ 12 чаастан лекция ааҕыаҕа. Вы знаете, последние годы у нас региональные проекты стали очень частыми. И на самом деле их и с каждым годом становится все больше и больше. Это такая министерская программа. Но все-таки для Якутска, для Якутии у нас какой-то особенный тоже это проект. Мы обсуждали, мы критиковали друг друга, мы спорили, отбирали произведения тщательно. В прошлом году приезжали, знакомились с музеем. Поэтому, конечно, я не могу сказать, что это рядовой проект. Это особенный проект. Санаттахха бу иннинэ республика 100 сылынан Приморскайдааҕы судаарыстыбаннай хартыына галереятын уонна Гохран быыстапкаларын сэргии көрбүппүт. Нюргена Егорова, Туяра Филиппова, Павел Пахомов. Саҥа күн. WhatsApp илдьиттэргитин ыыта олоруоххутун сөп, онно күн хассыҥҥыттан эһиги бу уруһуй галереятыгар бараҥҥыт бу быыстапкаҕа сылдьыаххытын сөп диэн ыҥырабыт. Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан норуоттар доҕордоһууларын дьиэтин убаастабыллаах салайааччытын Антонида Николаевнаны күн сирин көрбүт кэрэ күҥҥүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит, баҕарабыт баҕарбыта барыта туола турдун, куруук күлэ-үөрэ мичилийэ сылдьарыгар эҕэрдэни кытта бииргэ үлэлиир коллективын, бииргэ үлэлиир коллегаларын эйиэхэ илдьиттэрин бастын бастыҥ баҕа санааларын ыыталлар. Ити курдук сарсыардаттан эһиги үтүө санааны бэйэ-бэйэҕэ этэн, бу үүммүт үтүө күҥҥэ махтанан, этэҥҥэ күөххэ үктэнэн, бүгүн бэс ыйын маҥнайгы күнэ алгыстаах ыйбытыгар үктэннибит. Сарсыардатын оттон күн ахсын эһиги сырдык эрэ санаанан салайтара сылдьыҥ, билигин гороскоп. Хой, түбүктээх күн. Барытын толкуйдаан оҥороруҥ ирдэнэр. Ыксалга быһаарыыны ылыныма, болҕомтоҕун ис туруккар туһаай. Төһө да ыарахаттары көрүстэргин, барытын быһаарар кыахтааххын. Оҕус, күҥҥүн наадалаах дьыалаттан саҕалыырын ордук. Элбэҕи ситиһэргэ бириэмэҕин халтайга бараама. Уруккаттан долгутар ыйытыыларгар хоруйу тобулуоҥ. Эрдэттэн былааннаабыккын тиһэҕэр тиэрт. Игирэлэр, саҥа билсиһии көрсүһүү күүтэр. Дьылабыай кэпсэтии ситиһиилээхтик түмүктэниэҕэ. Үп-харчы өттүгэр табыллыылаах күн үүннэ. Соһуччу үөрүүлээх сонуну истиэҥ. Араак, урут кыаллыбатах кыһалҕаны быһаар, ону ситиһэргэр тоҕоостоох кэм. Бүгүн сулустар эн диэкилэр, онон ситиһии эҥэрдэһиэ, санаабытыҥ курдук барыта сатаныаҕа. Хахай, дьылабыай кэпсэтиини, суолталаах көрсүһүүнү күн бастакы аҥаарыгар былаанныырын ордук. Бу кэмҥэ тулалыыр дьоҥҥун кытта биир тылы булуоҥ. Күн иккис аҥаарыгар бириэмэҕин сынньалаҥҥа анаа. Кыыс, бүгүн элбэҕи ситиһиэн, күн бастакы аҥаарыгар атын дьон сыыһатыттан тахсыбыт ыарахаттары быһаарарга бириэмэҕин барыаҥ, онтон барыта орун-оннугар түһүөҕэ. Ыйааһын, күҥҥүн туһалаахтык саҕалыаҥ, араас боппуруоһу быһаарарга табыгастаах күн. Барытыгар болҕомтолоох буоларын ирдэнэр. Эйигин өйүүр биир идэлээхтэргин кытта кэпсэтэн, чэпчиэҥ. Скорпион, төһө да долгутуулаах буоллар, туһалаах күн ааһыаҕа. Тутатына хас да дьыаланы быһаарыаҥ. Өйөбүл тирэх буолар дьон көстүөҕэ. Охчут, сулустар этэллэринэн күнүҥ үөрүүлээх сонунтан саҕаланыаҕа. Дьыалаҕын ситиһэргэ бириэмэҕин халтайга бараама. Чугас дьоҥҥун кытта алтыһан, санаан көтөҕүллүө. Чубуку, суолталаах дьыаланы быһаараргар сарсыардаттан бэйэҕин сааһылан, Саҥа дьоннуун алтыһыы, билсиһии, көрсүһүү күүһү-күдэҕи эбиэҕэ. Ыарахан боппуруостары чэпчэкитик быһаарыаҥ. Күрүлгэн, бүгүн үлэҕэр табыллыы күүтэр, барытыгар көхтөөх буол. Ситиһииҥ элбэх дьон интэриэһин тардар. Урут эн талааҥҥар сонньуйар дьон сыыспыттарын өйдүөхтэрэ. Балыктар, саҥаны айарга-тутарга табыгастаах күн. Ол эрээри барытыгар болҕомтолоох буол. Айымньылаах үлэ күнэ күүтэр, хорсун былааннаргын олоххо киллэр, туохтан да толлума. Туохтан даҕаны толлубакка эһиги ылсыбыт санааҕыт ыпсан, сатанан истиҥ, бэйэ-бэйэҕиттэн кыыһырсыбаккаҕыт, уонна тоҥхом санааны хаһан даҕаны тутумаҥ, хас биирдии күнтэн дуоһуйууну, үөрүүнү-көтүүнү эрэ ылыҥ. Бүгүн оҕо аан дойдутааҕы көмүскэлин күнэ диэтибит. Бүгүн сарсыардаттан бу дьоллоох Дьокуускай куоракка баар бары болуоссаттарга дьэ оҕолор бүгүн киэргэнэн, симэнэн, араас дьэрэкээн шариктары туппутунан бүгүн үөрэ-көтө бырааһынньыктыыр кинилэр аналлаах күннэрэ буолар буоллаа дии. Онон дьэ WhatsApp илдьиттэргитин ыытаарыҥ, биһиэхэ илдьиттэр олох кэлэ тураллар. Хаартыскалааммыт көрдөрөбүт, кэпсиибит. Күндү көмүстэрбитин, чыычаахтарбытын, сибэкки оҕолорбутун оҕо көмүскэлин күннэн эҕэрдэлиибит. Эһиги баар буолан Күн күлэр, эһиги баар буолан сир симэнэр, эһиги баар буолан биһиги олус диэн дьоллоохпут, баҕарабыт дьоллоох оҕо сааһы, ыраас халлааны, куруук үөрэ, көтө эрэ сылдьыҥ. Оҕолорбун, сиэннэрбин эҕэрдэлиибин, Үөһээ Халыма Арыылааҕыттан илдьитин, эҕэрдэтин эһиги эйэҕэс эбээҕит ыытар. Өссө даҕаны алгыскытын тиэрдэ туруҥ, ол курдук оҕобутун Филиппов Никитаны оҕо көмүскэлин күтүн күннэн эҕэрдэлиибит, куруутун даҕаны күлэ-үөрэ көтө сырыт, күүскэ таптыыбыт, ийэҥ Нария, аҕаҥ Ким Филипповтар дьиэ кэргэттэрэ бу курдук кырачаан уолларын бүгүҥҥү үөрүүлээх бырааһынньык күннэн эҕэрдэлэрин ыыталлар. Эһиги илдьиттэргитин өссө даҕаны хубу курдук быыстала суох ыыта тураарыҥ. Сарсыардаттан саҥа күн биэрии эһиэхэ анаан үлэлиир. Оннуттан бүгүҥҥү биһиги биэриибитин Биэриибит түмүгэр бу Дьокуускай куораттааҕы биир биллэр оскуола үһүс кылааһын үөрэнээччилэрэ бу оскуола үөрэнээччилэрэ уонна төрөппүттэр буоланнар бары күүстэрин кыттыһыннаран тураннар наһаа үчүгэй клип сүрэхтээри сылдьаллар. Онтон ол клиптарын бүгүн сүрэхтиэхтэрэ төрөппүт уонна учуутал кэлэн биһиги студиябытыгар ыалдьыттыахтара. Онтон эйгэ биэрии бүгүн доруобуйаҕа туһуланар, күҥҥэ көрбүт көмүс чыычаахтарбыт, оҕолорбут доруобуйалара төрөппүттэргэ уонна үрүҥ халааттаах аанньалларга биир сүрүн бастакы суолталаах. Оҕо көмүскэлин аан дойдутааҕы күнүн көрсө Национальнай медицина киинин иһинэн педиатрия киинин үйэ чиэппэрэ устата тыһыынчаннан оҕону эмтээн таһаарбыт педиатр, невролог, гематолог быраастар кэлэннэр ыалдьыттыахтара. Бары араас хайысханан онтон оҕо бу көмүскэллээх кини чөл туруктаах буоларын туһугар сиһилии бу биэрии бүгүҥҥү биэрии эйгэ биэрии ананыаҕа. 12 час 15 мүнүүтэҕэ көтүппэккэ көрөрүҥ диэн ыҥырабыт. Ыйытыыларгытын тута WhatsApp илдьиккэ эмиэ суруйа олоруоххутун сөп. Билигин хасыардааҥы сонуннар. Эфирге хонуннар, үтүө хасырданын. Горнай улууһун Бэрдьигэстээҕэр олохтоох бэйэни салайыныы сессията буолла, түөлбэлэр халайааччылара нэһилиэк салалтата кыттыылаах тэрээһиҥҥэ Бэрдьигэстээх кэлэр 15 сылга сайдыытын дьүүллэстилэр. Инники сылларга сүрүннээн бөһүөлэк тас көстүүтүн оҥорууга, тупсарыыга үлэ барбыт буоллаҕына, быйылгыттан бизнес, туризм уонна култуура хайысхаларыгар болҕомто туһаайыллар. Кэлиҥҥи кэккэ сылларга түөлбэлэр Кэммиэрсийэтэ суох тэрилтэлэри регистрациялаан, араас граҥҥа кыттан нэһилиэнньэ баҕатын, санаатын олоххо киллэрэр кыах баар буолла. Ол курдук аҥардас ааспыт сылга 12 бырайыак Ил Дархан гранынан 4 мөлүйүөн кэриҥэ солкуобай өйөбүл ылан олоххо киирдэ. Онтон бу сыл бастакы аҥарыгар номнуо 5 бырайыак кыайыылаах тахсан үлэтэ саҕаланыа. Бу тэрээһиммитигэр холобура дьоммут мустан баран били ким тугу эрэ этэрин кэтэспэккэлэр именно бэйэлэриттэн били тугу баҕаралларын этиниэхтээхтэр, били араас идеялары толкуйдуохтаахтар диэн. Ол иһин холобура бу маннык мустаннар толкуйдуур кэмнэригэр били мозговой штурм курдук буолар буолла дии. Онно э маннык бөттүөр хайдыахпытын наада бии диэн били араас идеялар үөскүүллэр. Холобура биһиги Бу киирбит этиилэри будущем отон инники өттүгэр хайыннараммыт, холобура ити идеялаан идеялаан бараннар кэнники биһи холобура маны проект быһыытынан оҥорор эбит проект быһыытынан киирсэр эбиппит диэтэхтэринэ уже ол онно үлэни ыытыахтаахпыт. Дьокуускайга идэни сайыннарар институтка устудьуоннарга анаан тэриллибит мастарыскыайдар тула пресс-конференцияны ыыттылар. Тэрээһин кыттыылаахтара мастарыскыайдар устудьуон билиини иҥэрэригэр, сатабылын сайыннарарыгар туһатын кэпсээтилэр. Маны сэргэ үлэ биэрээччини кытта устудьуон сибээһи олохтуурун туһунан кэлэр үөрэх дьылын хампаанньатын ырытыстылар. Ону таһынан дойду үөрэххэ министиэристибэтин күрэҕин кыайыылаахтарын ааттаатылар. Эһиил саҥа мастарыскыайдар атын үөрэх кыһаларыгар үлэҕэ киириэхтэрэ. Бу 2022 сылга Саха сиригэр бу обслуживание транспорт и логистика диэҥҥэ уопсай 12 мастерской арыллар. Дьокуускай куоракка Үөһээ Бүлүү нэһилиэгэр уонна Нижней Бестээххэ транспортнай техникумҥа. Бу мастерскойдарга биһи оҕолору үөрэтэбит массыынаны обслуживайдыырга, краскалыырга, тимир суол үлэһиттэрин бартын бэлэмниибит. Быйыл быйылгы үөрэх дьылыгар ити специальностарга биһиэхэ 200 миэстэ бэрилиннэ уопсайа, бюджетное место. Онтукута 75 миэстэ 9 кылаас оҕотугар, уонна 125 миэстэ 125 миэстэ 11 кылаас оҕолоругар. Чурапчы улууһун Төлөй нэһилиэгин Аартык норуот айымньытын дьиэтигэр үлэлиир Киин библиотека филиала ааспыт сылга культура национальнай проегынан 5 мөлүйүөннээх гран ылары ситиспитэ. Маныаха нэһилиэк өттүттэн мөлүйүөн 200 тыһыынча суумма кулууп өрөмүөнүгэр көрүллэн уонна кулууп бэйэтин үбүн эбэн, дьоҕус дьиэ хас биирдии муннугун туһаҕа таһааран нэһилиэнньэ сынньалаҥын тэрийигэ бэрт сонуннук үлэлээн саҕалаабыта. Бу уопуту тарҕатар сыаллаах 600-кэ диэри нэһилиэнньэлээх бөһүөлэктэргэ баар культура дьиэлэрин үлэһиттэрин мунньан республикатааҕы форум буолла. Бу кулуупка коворкинг хоһо, фитнес хоһо, ону таһынан да үчүгэй библиотека киирэн, оттон бу бэйэлэрин истэригэр да үчүгэйдэринэн олороллор. Уонна бу, бу кулуупка сарсыардаттан киэһэҥҥэ диэри кыра саастаах оҕолортон кырдьаҕаһыгар тиийэ сылдьаллар. Бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ барыта алта улуустан кыттыыны ыла сылдьаллар, 31 нэһилиэктэн кэллилэр. Учаастагы сонуммут итинник, күҥҥүт ситиһиилээх буоллун, көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, билигин салгыы биһигиттэн осолбутар кэллибит, кэпсэтиибитин саҕалыыбыт, биһиэхэ бастакы ыалдьыттарбыт кэллилэр. Ол курдук Кэскил саҥа бырайыактарын туһунан билигин кэпсэтиэхпит. Ол курдук Николай Егорович Мординов Амма Аччыгыйаатынан Кэскил оҕо бэчээтин кыһатын сайыннарыыга директоры солбуйааччы Татьяна Васильевна Чамова үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Уонна Чуораанчы, Колокольчик сурунаал эппиэттир секретаря Сардана Анатольевна Матвеева. Үтүө сарданатын. Бүгүн бэлиэ күн, эһиги олох ыкса оҕолору кытары үлэлэһэр буоллаххыт дии, оҕолор олох кинилэр ис туруктарын, кинилэр туохха ордук интэриэстээхтэрин, дьарыктаахтарын олох тэҥҥэ алтыһа буоллаххыт дии. Ону бу Кэскил оҕо бэчээтин кыһата саҥаттан саҥа бырайыктары таһааран иһэҕит, оҕолор кинилэр бу күннээҕи саҥа дьэ интэриэстэригэр сөп түбэһиннэрэн дии. Билигин тугу бэлэмнээн сылдьаҕытый? Кэскил хаһыат биһи оҕо бэчээтин кыһабытыгар түөрт изданиелаахпыт. Чуораанчык, Колокольчик сурунаалларбыт, Кэскил хаһыаппыт, Юность Севера Арктика идея сурунаалбыт, научно-популярный журнал тахсар. Бастакы сонуммут «Кэскиллээх олоххо бэлэм буол» диэн бу Кэскил хаһыакка ыйга биирдэ тахсар сыһыарыыны таһаардыбыт. Бу маннык сурунаал буолан тахсар. Бэлэм буол. Бэлэм буол. Кэскиллээх олоххо бэлэм буол диэн. Бу журналы кытта журналы суруттарбыт оҕолор, атыласпыт оҕолор бу маннык охсуо диэн оонньууну ылаллар. Охсуо оонньуу карточкаларын, уонна бу маннык фишкаларын. Бу оҕолор бэйэлэрэ айбыт оонньуулара олоҥхо олоҕуран. Олоҥхоҕо олоҕуран дии? Олоҥхоҕо олоҕуран бу холобур бу карточкаларга бу барыта олоҥхо Туйаарыма Куо, Сорук Боллуур диэн маннык араас дьоруойдарын үөрэтэллэр, көрөллөр, оонньууллар. Сөп. Бу оҕолор бэйэлэрэ айбыт. Ол курдук оҕолор дьоҕурдара элбэх. Бу маннык оҕолор бэйэлэрэ суруйаллар журналга, ону кытта рубрикалары оҥороллор. Видеоҕа устан ВКонтакте, интернет ситимигэр таһаарабыт. Ол курдук холобур бу ааҕаллар, онтон бу сомоҕо домох сахалыы сөпкө саҥарыах диэн рубриканы оҥороллор. Идэҕэ рубрикалаахтар, доруобуйа рубрикалаахтар, доктор Яна диэн холобур уонна бу кытай тылын үөрэтэбит диэн эмиэ Наталья Посельская авторскай рубрикалаах. Ол курдук оҕолор бэйэлэрэ оҕолор оҕолорго оҥороллор. Бэйэлэрэ. Оны те иде туһунан диэтибитти ролик эмиэ баар этэ дьэ. Аха, ону көрүөхпүт. Ол ролиги билигин көрөн аһыккара. Күнүнэн, күнүнэн, күнүнэн бүгүн сварщик кити туһунан көрдөрүөм уонна кэпсиэм. Ити журналтан киирэн QR кодунан киирэр уонна тута бу маны видеоны көрөр Видеоны көрөр онно. Төһө элбэх идэлэр киирдилэр холобур ити сварщик идэтин бастакы көрдөрдө дии. Аха, сварщик бу оҕобут Ирена эдэр кэриспэндиэммит кини токарь да буолла ырытта, ювелир да идэтин баһылаата, кулинар да буолла, акушер үлэтин көрдө. Ол курдук да өссө да элбэҕи көрдөрүөҕэ оҕолорго. Араас идэни бэйэтэ барытын оҥорон көрөр бэйэтин илиитинэн. Наһаа үчүгэй. Дьону төһө өр кээмэйдээх ити холобура сварщик идэтин кини хас мүнүүтэ сырдатарый? 3-5 мүнүүтэлээх ол олус кылгас роликтарга. Аха. Сөп дьоччотугар оҕо бу журналга көрөн баран тута кини оттон ютубунан даҕаны хитигирдик көрөн үөрэниэн сөп диэтибит. Аны билигин чуораанчык, колокольчик сурунаалларга киириэххэ Сардана Анатольевна. Оттон быйыл Чуораанчык, Колокольчик оҕо сурунааллара төрүттэммиттэрэ 35 сылларын 35 сылларын биһиги бэлиэтиибит. Оттон биһиги журналбыт чопчуттан оҕо сааһы, Оҕо эйгэтин сырдатар, кинилэри тон оҕо хаастарын ойууларынан, остуоруйаларынан аты киэргэтэн, симээн берер оттон оҕо эмиэ үүнэн-сайдан тахсарыгар сүрдээх улахан оруоллаах сурунаал буолар. Тон биһиги эмиэ тон аҥаардас сурунаалы бэчээттээһин эрэ үлэтинэн муҥурдаммаппыт. Эмиэттэн бэйэбит редакция иһинэн, онтон кэскил оҕо бэчээтин кыһатын иһинэн биһи бэчээтинэн тахсар тахсабыт. Онон эмиэттэн бэйэбитигэр эмиэ оҕолору кытта үлэлииргэ эмиэттэн анал эмиэ рубрикалардаахпыт. Онтон бу иитээччилэри кытта үлэлиир, педагогтары кытта үлэлиир журнал буоларбыт быһыытынан эмиэттэн оҕо хайдыытыгар иитээччилэргэ, детсадтарга сөптөөх отон методическай почти материаллары эмиэ бэчээттээн таһаарабыт. Ити экраҥҥа өттүн эһи көрөҕүт, бу биһиги өттүн эмиэ хаҥа стартаабыт, таһаарбыт Чор плюс диэн рубрикаларбыт бу экраҥҥа көстөр. Манна болото биһиги эмиэ эдэр корреспондент оҕолорбут ааҕааччыларбыт бэйэлэрин эйгэлэригэр, оҕо саас эйгэтигэр, оскуолаҕа буоллун, оҕо саадыгар буоллун, туох тэрээһиннэр буола туралларын оҕо оҕоҕо бэйэтигэр эмиэ маннык тэттик роликтары, сюжеттары оҥороннор кэпсииллэр бэйэлэрин саастыылаахтарыгар. Нууччалыы, сахалыы тылларынан. Аха, сурутаннар ыланнар отун көрөн төһө баар ааҕыахтарын сөп буоллаҕа дии. Ылыахтарын сөп. Бу манна эмиэ QR кодунан эти эрчиллиилэри эмиэ роликтары көрөлөр. Манна барыта баар темаланан арахсаннар доруобуйа хайысхатыгар, да төрүт культураҕа, остуоруйаларбыт ити барыта эмиэ куйаар кодунан киирэннэр эмиэ батын киирэннэр көрөллөр истэллэр. Аха, наһаа үчүгэй дьэ. Татьяна Васильевна уонна Сардаана Анатольевна кэлэҥҥит ыалдьыттааҥҥыт бу оҕо эйгэтин сырдатар бэртээхэй хаһыат, сурунаал үлэтин, хамнаһын уонна оҕолору кытары бу бүгүҥҥү күн хардыытынан таһаарылаахтык үлэлии, айымньылаахтык үлэлии сылдьаргытыгар махтанабыт. Ситиһиилэри баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, Нам улууһун Партизан нэһилиэригэр биир үчүгэй, икки өссө үчүгэй диэн игирэлэргэ аналлаах фестиваль буолан ааста. Олону көрүөххэ. Таҥараттан бэриллэр үрдүк дьол оҕо, оттон игирэ оҕолонор биир түгэҥҥэ икки бүк үөрүүнү аҕалар. Нам улууһун Бартыһаан нэһилиэгэ игирэлэринэн баай. Ол курдук манна киһи сөҕүөх Уопсай сүрбэ түөт баара, игирэ баар. Онуоха бу нэһилиэккэ самаан сайыны көрсө игирэлэр бэстибээллэрэ быйыл номнуо иккис төгүлүн ыытылынна. Толору көрөөччүлээх кулуупка игирэлэр ыллаан, үҥкүүлээн, талааннарын арыйан мустубут дьону сэргэхситтилэр. Кыырай халлааҥҥа дьиримник күлүмнүү сулустарым, кыргыттарым, кубаларым, күндү таас киэргэллэрим, күндэл. Игирэ дьон айылҕа ураты көстүүтэ. Прасковья Новгородоваҕа 2005 сыллаахха икки оҕото иккиэн минньигэс игирэ сиэннэри бэлэхтээн дьоллообуттара. Билигин номнуо кинилэр төрдүөн онус кылаас үөрэнээччилэрэ. Бастаан бу икки уолаттар эрчимнээх эрэл оҕоломмуттар онтон түөрт түөрт эрэ разницалаах бу икки кыыһым улахан уолум оҕоломмута. Инньэ гынан олох үөрүүбүт өрөгөй этэ наһаа соһуйбуппут, биһиэхэ сюрприз буоллаҕа дии. Дьэ бу манна мин киниитэрэр махтанабын. Икки киниитин бу икки оҕону көрөр диэн кырдьык улахан үлэттэн таххар буолла оҕо көрөр улаатынара. Онон мин кийииттэрим дьэ оҕолорун наһаа үчүгэйдик оҕолоон бу бачча үлүгэр оҕолору иитэ сылдьалларыттан аһара астынабын уонна кийииттэрбэр улахан махталбын тиэрдэбин. Игирэлэр ийэлэрин иһигэр биир эбэтэр тус-туһунан хааҕа сылдьыахтарын сөп. Онон сорох игирэ умса бырах, тиэрэ бырах үүт-үкчү буолаллар. Ол да буоллар кинилэр бары тус-туспа интэриэстээх, бэйэ-бэйэлэриттэн ураты толкуйдаах дьон. Мин убайым Хүрбэ Мүнүүтэ улахан, аата Новгородов Эрэл Петрович. Интерес-пыт атын-атын. Кини кини ырыа истэр атын, мин ырыа истэрим эмиэ атын. Иккиэн уруһуйдуубут, хайыыбыт. Иккиэн эмиэ атын-атын уруһуйдуубут эмиэ. Отон оҕо сылдьан төһө иллээҕэ этигитий? Иккиэн наар оонньуу сылдьар этибит, иккиэн бииргэ оонньуур этибит. Биһиги эмиэ наар бииргэ сылдьабыт. Волейболунан дьарыктанабыт, хайыыбыт уонна бииргэ кыракый эрдэхпититтэн оонньуубут игин. Иһин биир вкустарбыт атыттар, характердарбыт игин иһин биир атыттар буоллаҕа дии. Бартыһаан нэһилиэгэр учууталлар хастыы эмэ игирэ оҕолору үөрэтэн, иитэн-такайан таһаараллар. Олортон биирдэстэрэ учуутал идэлээх Галина Соловьева. Булана итинэн наһаа киэн туттабыт сөп уонна игирэлэрбитин наһаа барыларын наһаа таптыыбыт уонна кинилэр оттон бары үөрэхтээх, үчүгэй олохтоох, кэскиллээх буолалларыгар баҕарабыт. Онуттан куруук кинилэри көрө-харайа, арыаллыы, арчылыы сылдьабыт. Биир нэһилиэккэ уопсайа сүрбэ түөрт паара игирэ олороро сэдэх көстүү. Маныаха сыл ахсын игирэлэр кэккэлэрэ өссө да хаҥыы турар. Бу дьикти айылҕа таайыллыбатах таабырын төрүөтэ үөрэтиллэ илик. Онуоха учуонайдар, генетиктэр чинчийэн үөрэтиэхтэрин сөп диэн олохтоох дьон этэллэр. Эҥсиэли хочотун ураты холумтаннаах сиригэр, Баай Байылыат олохтоох Бартаһаан нэһилиэгэр игирэлэр бэстибээллэрэ аны биэс сылынан ыытыллыаҕа. Виктория Попова, Нюркияна Романова, Иннокентий Кривошапкин. Саҥа күн. Амма улууһун Соморсун нэһилиэгин балыыһатын медигэ Семен Неустроев биир бастыҥ үлэһитинэн биллэр. Бу сыллар устата Семен Коноевич элбэх киһи олоҕун быыһаан, эмтээн, томтоон, көрөн-истэн атахтарыгар туруоран кэллэ. Амма улууһун Соморсун нэһилиэгин олохтооҕо медик идэлээх Семен Неустроев 1998 сыллаахха медицинскэй колледжы бүтэрээт, төрөөбүт Соморсунугар харыс да халбарыйбакка үлэлиир. Семен Кононович талан ылбыт идэтигэр бэриниилээхтик, кыһамньылаахтык үлэлиирин иһин нэһилиэк олохтоохторо кинини ытыктаан медбрат Сэмэн диэн ааттыыллар эбит. Үөрэхпин туоҕан атталаах оскуоланы бүтэрэн бараммын эмискэ баай медицина үөрэҕэр хайдара. Отон оччолго қадар маны токуйдаабытым. Чаһа үлэлии ыарахан дуу, хайдах дуу диэн. Онтон дьиэ халаас иин диэн хатара оҕо дьон ханыырыт. Оны хадара медицина идэтин талааспыт. Оны та эһэм Мачо оҕонньор диэн эһээлээх этим. Савин Григорий Тимофеевич диэн. Эбээм туга аҕата улахан отоһут киһи. Манна бу Хомосту нэһилиэгэ барыта билэр. Баар ол онон дааны утумнаан хайаабыт буолуохпун эмиэ. Соморсун балыыһатыгар күн бүгүн 13 медицинскэй үлэһит нэһилиэк дьонун көрөр-истэр. Кинилэр икки балыыһанан амбулаторияҕа уонна сытар балыыһаҕа ыарыһахтары эмтииллэр. Маны таһынан клиническэй лабораторияҕа олохтоохтор анализтарын улуус киинигэр киирбэккэ туттарар кыахтаахтар. Бес круглосутка койкалаахпыт. Үс буола дневной койка бар. Онтон клиническая лаборатория үлэлиир. Икки балыыһаны дьот. Манна бу стационар диэн бар, онон анараа амбулатория диэн бар. Балыыһабытыгар былаана 2025 сыллаахха хаҥас куорат массыына кэлэ үлэлии сылдьар. Семен Кононович күннэтэ ыалдьыбыт дьону көрөн-истэн, кинилэр махтал тылларын ылыан ылар. Сүрдээх элэккэй. Киһиэхэ наһаа сүдүк көмө оҥорор, киниэхэ күннэр күннэри эрийиэххэ да сөп. Холобур, бэйэтэ даже быраас оннугар сүбэлиэн сөп курдук. Аха, уонна илиитэ даҕаны укол турарыгар сүрдээх сымнаҕас. Үлэтин таһынан Семен нэһилиэгин улууһун культурнай-спортивнай олоҕор көхтөөх кыттыыны ылар. Үлэм быһар хоббим диэн ыллыыбын, хаахыматтыыбын, спартакиадаларга кыттабын, күрэхтэһии, нэһилиэк күрэхтэһиин чиэһин эмиэ көмүскүүбүн, хайыһардыыбын, сөбүлүүбүн. Онтон инники былааннарбыттан дальше оннук олорон үлэлээн баран иһэн булам. Нэһилиэм туһугар диэн. Оннук курдук. Аа, дьон махтал улахан буолта. Медбрат эмэн диэн ааттыыллар барыта нэһилиэккэ бары уастыыллар. Дьоммор сыһыаным үчүгэй, дьоммор уастыыбын, ытыктыыбын. Бу күннэргэ Семен Неустроев улуус сиэстэрэлэрин күрэҕэр ситиһиилээхтик кыттан иккис бириистээх миэстэҕэ тигистэ. Лилия Яковлева, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма. Күндү көрөөччүлэрбит Дьулуур киинэ күн сарсын Сахабыт сирин бары киинэ театрдарыгар уонна Арассыыйа отучча куоратыгар сарсын сүрэхтэниэҕэ. Киинэ туһунан дьоттон биһиги ыалдьыттарбытын кытта көрсөбүт. Киинэ режиссера Болтун Уинскай аатынан Саха академическай театрын артыыһа Валентин Макаров үтүө сарданан. Уонна киинэ продюсера Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Иннокентий Луковцев. Здорово, Дьоттон тута ситиһии көтөллөөх киинэҕит сүрэхтэниитэ хаҕаланна. Бу бүтүн аан дойдутааҕы дии норуттар иккардыларынааҕы бу ис дууһаттан фестивальга да буоллун, бу Алафейскай гарааҕа бастыҥ бу режиссер үлэтэ, бастыҥ эр киһи оруола наҕараадаларын тутан кэлэн олороҕут уонна күн хассын киинэ сүрэхтэнээри турар. Отон туох буоллаа дии бу киинэни оҥорор, уһулар дьоҥҥо дии хаамай оттон сүрүн наҕараада бу көрөөччү биһирэбилэ буолар буоллаҕа дии. Дьэ? Онно. Дьоттон хаҕылыкка, Валентин. Ата бу икки фестивальга кыттан кэллэ киинэ. Бииригэр бэйэм бара сырыттым. Бу Алафейская гора буоллаҕына онлайн буолбута. Ол эбэтэр биһи киинэбитин киинэ буолан барытын интернет ситимин нөҥүө ыытаммыт. Онно жюри эмиэ бу Россия эрэ буолбакка тас дойду жюрилара улахан хамыыһыйа көрөн талбыт этэ. Бастыҥ эр киһи оруола, бастыҥ режиссер үлэтэ диэн. Онтон буллаана бу иллэрээ күн хаҥа көтөн кэллим. Бу Ульяновскай куоракка ис дууһаттан диэн эмиэ норуоттар керларына 13 фестивальга эмиэ бастыҥ режиссер үлэтин биэрдилэр. Мин булаантон ханаабар баҕар бастыҥ дебют биэриэхтэрэ дуу эбэтэр эр киһи оруола бастыҥ эр киһи оруола биэриэхтэрэ дуу диэн ханаабытым Лухан бай награда тиксэн кэллибит. Бу бастыҥ режиссер үлэтэ диэн эрээри хим биир режиссер хоҕотоон киинэҕэ тугу кыайбат. Этэргэ ылы артыыстара, сценариһа, художнига, оператора хоох режиссер туох да туох атын били никто и ничто диye курдук эттэххэ. Ол иһин бу бары команда кыайыыта диэн этэбит. Оттон оннутон сүрдээх үөрүүлээх бастакы ки фестивальга туох арабаны күүстээх улахан награда тиксэн кэлбитэ кыайыы. Отун бу маннык киинэниги мастардаһыытын саха төрүт бу спортивнай көрүҥүн мастардаһыытын туһунан киинэ сюжетин туһунан маннык толкуй идея төһө маннык киирбитэ уонна олоххо төһө түргэнник киирдэ. Киинэ икки жыл уста туһулунна ди. Бу Иннокентий Луковцевтыын Кэрэл киинэн уста жамыт ол хагаттан бар бу идеята. Оны боллааттан хим бир биллен турар күрэхтэһиилээх, элбэх киһилээх устуулар ыархаттарын быһыытынан бастаан кэрэлли устарга ханаммыппыт. Ол кэнниттэн оттон этэргэ ылы нууччалар таха опыт ылынан бараммыт киирсэн көрөхпүттэн бу кэмэ кэлэн киинэбит тахсанар. Тәрэ Иннокентийгэ тылы бериэххэ, бу продюсер быһыытынан дьэ үлэҕит, халыҥ командаҕыт туһунан. Итиннэ биһиги тон молодежные инициативы диэн бу Филипп Аберютин Оксана Лохно Москваттан бу российскай гранга Министерство культуры гранга кыттаммында үп харчы ыламмытын бу балантын баран көмүскээбитэ. Онтон бу манна кэлэн көмүскээн харчытын ылан бараммыт диэтини устубутун хаалааппыт бу 2018 19 сылларга. Онон хамсык туран хаалан бу 2020 кыктаан тахсыбакка бу 2022 сылгаттан бу күн харсын үрөхтенәре турар. Онон дьэ бэйэбит долгуйабыт, команда үлэтэ манна күүстээх элбэх бу хакабит сирин күүстээх мадьыналара, ону тэҥэ бу туохтар спортивнай дворецтар биһиэхэ отон күүс-көмө буллар. Ону тэҥэ Иннокентий Юрьевич Григорьев министрдии олорон эмиэ күүс-көмө кинилэр дьонун эргэтин утары биэрэн площадкалары биһиэхэ утары уунаннар, дьону эргэни хомуйаннар, манан тыһынчатын тахайы киһини бу киинэ аһыллуута. Аарда суһуллуутугар эрэ дии. Онтон артыыстарга, онтон бу Валентин аттаран, дьонун эргэтин турар, онтон продюсер быһыытынан буолбакка, инне артыыс быһыытынан эмиэ кыттыбытым. Онтон хайдар долгутуулаах те. Отон бүгүн Москваҕа үрөхтөнөр киинэ ди. Бүгүн Россия кинематографистара, ди дьүүллүүр сүбэллэрэ, бу кинокритиктар сыанабыллар хайда, Валентин? Аты киинэбитин боллаҕына бастатан туран бу мастардыһытын олус сэҥээрдилэр. Биллэн тураттан киинэ сценария да боллун, тон оҥоһуута да боллун хим бир тон бары билэллэр, кими да соһуппаккын, онон тон буллаҕына биллэн турар сахалары боллаҕына бу киинэбитин именно бу мастардыһытын сэҥээрэллэр дьоннор. Бу маннык мастардыһыта диэн киинэ баар эбит, онтон саха киинэтин истибэтэх дьоннор эмиэ элбэхтэр. Олор эмиэ көрбүт дьоннор бары наһаа сүрдээҕин сөҕүү махтайыы бөҕө. Онтон Россия үрдүнэн тахаар туран истэннэр эмиэ сүрдээҕин үөрэллэр. Отон бу артыыстарга дии холбара Гаврил Минкяра бу Саха театрын артыыһа болор болла. Но бу мадьыны оруолунан кини спортсмен олоҕунун олордоҕо ди. Онтон атын даҕан артыыстар эмиэ ди олох күүстээх дьара киин барда ди биир сыл устата ди. Атын Гаврил Минкяров бэйэтэ отон мастардыктаргыта тэҥэ дьарыктанан, он таһан өссө фитнес центрга туохха кроссфит центрыгар дьарыктанан эмиэ сүрдээҕин бэйэтин олох профессионал өттүттэн көрдөрдө. Бу биһиги бары кэпсэтиибит Ганя бу спортивная форма киириитин туһуна кэпсэтэбит, куруутун журналисттар наһаа ону сөҕөллөр, махтайаллар. Ити курдук. Уонна то бу маассабас өттүн көрдөххө ди, бу трейлерге даҕаны көрдөххө, бу маннык күүрээннээх түгэннэр да буоллуун ди, инник үгүс бу спортивный уораҕайга элбэх дьону муһуутуһунан үлэ тэрээһин чааһа. Үтүн үлэ тэрээһин чааһыгар инне биһэтон СВФУ, онтон үөрэх кыһалара оҕолорун ыччаттарын мурдук утары уунанар онтон этэргэллэ социальный ситимнеринен дьону хергенин ырбыппыт. Онтон унна чемпионат мира буолбута. 2-нчи сыллаахха онно сөп түбэһэннэр триумф сыаналарын итиннэ устан ылбыппыт. Онутон дьону көрөөччүнү хайдара ыҥырыы курдук этиэххэ. Аты бу фестивалларга Дьулуур тон бэйэтин көрдөрдө. Анытан хаамай кэтэһэрбит диэн көрөөччүлэрбит. Бу хассын оттон премьера буолаары турар, оннотон киинэни хаһан бар бастыгынан көрөр сүрдээх интриэһинэй үчүгэй буолааччы. Онтон билигин даҕаны мин ханыхпар билиэттэр хаалан турар буолуохтаахтар, аҕыйах билиэт бар буолуохтаах, оннотон харса суохтан кэлиҥ, сылдьыҥ, онно киинэни сэҥээриҥ диэн ыҥырабыт. Уонна олус кылгастык этиэххэ дии, били уруһуй күрэҕин биллэрбит этигитчэ. Аа, то уруһуй күрэҕин, оҕолорго аналлаах уруһуй күрэҕин тэрийбиппит эрээртэн хайда эрэ били ситимҥэ улаханнык тарҕаммата быһыылаах эрээри, бүгүн оттон түмүгүн таһарыахтаахпыт, онон кэтэһиҥ. Сөп дьэ махтанабын бу ситиһиилээх таһаарылаах үлэҕэ толук түмүктэммитинэн оннотон күн хассын оннотон бу киинэҕэ бастыҥ бастыҥ миэстэни ылар киинэ диэн үгүс элбэх көрөөччү көрбүт дьон иннэ диэн сыаналыыллар оннотон биһиги күндү көрөөччүлэрбит Сахабыт сирин олохтоохторо хассын Сахабыт сирин бары кинотеатрдарга эһиги Дьулуур киинэни хайаан даҕаны көтүппэккэ көрөөрүҥ. Саҥа чааска үктэннибит, күндү көрөөччүлэрбит олохтоох бириэмэ Сахабыт сиригэр аҕыс чаас буолла. Салгыы Саха телевидениетыгар саҥа күн биэриини эһиги көрөргүтүөр ыҥырабын. Бу чааска биһиги Биһиэхэ юрист сүбэтэ баар буолуоҕа, Тихон Дормидонтов кэлиэҕэ. Оҕо быраабын, оҕо көмүскэлин, оҕо харыстабылын туһунан биһиэхэ кэпсиэҕэ, сырдатыаҕа. Ону тэҥэ эппитим курдук, Саха национальнай көрдөрүү иһитиннэрэр хампаанньа бу инники кэнчээри ыччат, оҕо сахалыы үчүгэйдик саҥардын, төрөөбүт тылыгар, төрөөбүт дойдутугар бэриниилээх буоллун диэн саҥа сахалыы ханаалы таһаараары сылдьар саҥа биэриилэр, сахалыы мультиктар туһунан биһиэхэ бу түннүк Саха Кидс туһунан кэлэн биһиги биир идэлээхтэрбит ыалдьыттыахтара. Ону тэҥэ харбыыһыт оҕолору көрүөхпүт, быһа сибээскэ холбономмут Сардана Худагизова быһа сибээскэ холбонуоҕа уонна биэриибитин оҕолор клиптарынан түмүктүөхпүт. Билигин саҥа чааска күн-дьыл туруга. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр иһитиннэрэллэринэн, сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 9-13 кыраадыс сылаас этэ, күнүс 12-18 кыраадыс сылаас буолуоҕа. Илин эҥэр улуустарыгар сарсыарда 9-14, күнүс 13-17 кыраадыс сылаас, соҕуруу улуустарга сарсыарда 6, күнүһүн 9-12 кыраадыс сылаас буолуоҕа. Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда 5, 8, күнүһүн 11, 13 градус сылаас, Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда 7, 12, күнүс 9, 11 градус сылаас. Арҕаа улуустарга 3, 8, күнүһүн 10, 18 градус сылаас, Халымандиир улуустарыгар сарсыарда 8, сүрбэ, күнүһүн 13, сүрбэ 1 градус сылаас буолуоҕа. Дьааҥыга 4-13 сарсыарда, онтон күнүһүн 7-16 градус сылаас. Хотугулуу улуустарга сарсыарда 9-2 градус сылаас этэ, күнүһүн 0 уонна 18 градуска тиийэ сылыйыаҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 13 градус сылаас, салгын баттааһына 741 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар соҕуруулуу илинтэн сөкүүндэҕэ 5-10 метрға тиийэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа, күнүһүн 17-19 градус сылаас буолуоҕа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр иһитиннэрэллэр. Бүгүн хасырда Дьокуускай куоракка кыратык оттон ардахтаан, ибирдээн ааспыта, күнүс оттон бука диэн олус сылаас күннээх күн буолара кэтэһиллэр. Оҕолорбут билигин дьэ күлэ-үөрэ, сэргэхсийэ күннэрин көрсөөрү сылдьар буолуохтаахтар, таҥанан, таҥнан, симэнэн бырааһынньыктарыгар айанныахтара. Оҕолорбутугар хасыардыттан сыллаан, кинилэри үчүгэй баайдык бүгүн күҥҥэ атаарыахха, билигин хасыардааҥы сонуннар. Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Оксана Устинова үлэлиэбин үтүө хастарданан. Бэс ыйын үһүс күнүттэн дьоҕус суудуналар сырыылара түһүмэҕинэн саҕаланыа диэн транспорт министиэристибэтэ иһитиннэрэр. Ол курдук үһүс чыһылаттан Алдан, Ленскэй, Нерюнгри, Өлүөхүмэ районнарыгар көҥүллэнэр. Бэс ыйын алтыс күнүттэн киин, илин эҥэр улуустарга, Дьокуускайга, Жатайга дьоҕус суудуналар сылдьан хаалыахтара. Онтон хоту улуустарга бэс ыйын онус чыһылатыттан эмиэ түһүмэҕинэн сырыы көҥүллэниэ. Уу объектэригэр балаһыанньа хайдаҕыттан көрөн, болдьох уларыйыан сөп. Россельхознадзор республикатааҕы салалтатын үлэһиттэрэ ойуурга сылдьан Сибиир шелкопрядын бэрэбиэркэлээтилэр. Ыам ыйыттан саҕалаан сыллата маннык тэрээһин ыытыллар. Чуолаан мутукчалаах мастары сыныйан көрөллөр. Булбут шелкопрядтарын мунньан Иркутскайга ыытыахтара. Онно специалистар киһи доруобуйатыгар кутталы үөскэтэрин, тулалыыр эйгэҕэ буортулааҕын да суоҕун да быһаарыахтара. Кэтээн көрүүнү Россельхознадзор Саха сиринээҕи салаата маай ыйтан сентябрь ыйыгар дылы ыытар. Оттон саамай сайын бириэмэтигэр үөн-көйүүр тыллар, от-мас үүнэр бириэмэтигэр. Эмтээһин үлэтин Россельхознадзор оҥорбот. Биһи буоллаҕына мониторинг ыытан бараммыт быһаарыныы ылабыт. Бу карантиннай фитосанитарнай зона буолар дуһуох дуу диэн. Дьокуускай кэккэ оскуолата бу сылы аһарбакка өссө кэҥиэҕэ, сырдыаҕа. Холобур, бэһис нүөмэрдээх оскуоланы 2 тыһыынчаттан тахса квадратнай иэннээх гына кэҥэтэн биэрээри билигин үлэ тигинэччи барар. 274 миэстэлээх таас корпуһу билиҥҥи оскуоланы кытта сыһыаран оҥоруохтара. Бу күҥҥэ тутааччылар икки мэндиэмэнин кыстаан таһааран сотору үһүс этээһигэр киириэхтэрэ. Ону тэҥинэн иһирдьэ уотун, күөһүн тардан эрэллэр. Бу сыһыары тутуу иһиттэҕинэ бэһис оскуола орто сүһүөҕүн оҕолоро икки сменаҕа буолбакка, күн бастакы аҥарыгар билиини сомсуохтара. Ол иһин тутууну бары кэтэһэллэр. Штукатурка бара турар бастакы этээскэ, электрика бара турар, скрытая проводка. Вентиляция бүттэ, почти бастакы этээскэ кыра хаалан турар. Отмосткабын кутуом, эмиэ бу неделя кутан саҕалыам. Бу сайын устата стройка барыта бүтүөхтээх. Онно уже балаҕан ыйыгар мебельбитин ыйын хомуйан саҕалыахтаахпыт. Забота о детях бу курдук ааттаммыт акция Дьокуускайга буолла. Социальнай страховкалааһын пуондата Дьокуускай куорат медицинаҕа кэккэ киинин кытта тэрээһини аан дойдутааҕы оҕо көмүскэлин күнүн көрсө ыытта. Бу күн хас кэлбит киһиэхэ социальнай көмө өйөбүл туһунан сиһилии сырдаттылар. Ол иһигэр доруобуйатыгар хааччахтаах, кылгас кэмҥэ үлэтэ суох хаалбыт дьоҥҥо уонна кыра оҕолоох ийэҕэ туох социальнай өҥө көрүллэрин кэпсээтилэр итиэннэ интэриэһиргиир ыйытыыларыгар хоруйдаатылар. Мэҥэ Хаҥаласка тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар түргэнник ситэр кыыллары, көтөрдөрү түҥэтэн саҕалаатылар. Өлүөнэ өрүскэ паром сырыыта саҕаланаатын кытта биир бастакынан кууруссалар аҕаллылар. Майаҕа хоккейнай кортка дьон-сэргэ тоҕуоруһа мустан, эрдэ сайаапкаламмыт испииһэгинэн көтөрдөрүн ылла. Быйыл айан ороскуотун улуус дьаһалта тойуммут. Дьокуускайдааҕы көтөр фабрикатыттан кэлбит биир куурусса ыһынта үс мөһөх биэһин солкуобай, уопсайа Майаттан 939, Хараттан 71, Лампыкаттан 108 уонна Хаатылыматтан хүббэ сэттэ сакаас киирбит. Өрүс эҥэр Хаптаҕай уонна Ороссолуода нэһилиэктэригэр 285 кууруссаны түҥэппиттэр. Маны таһынан улууска 305 төбө сибиинньэни хатастан аҕалан атыылаабыттара. Быйылгы сылга биһиэхэ 5 тыһыынча кэриҥэ кууруссаны ыларга сайаапка биэрэн олороллор. Биһи нэһилиэнньэбит сыллата бу түргэнник ситэр халааны ыларга дьон интэриэстээх. Ол курдук былырыын 300 270 сибиинньэни ылбыт эбит буоллахтарына, быйыл 305 сибиинньэҕэ заявка бар. Он былырыын кууруссаҕа 4 тыһыынча эбит буоллаҕына, быйыл 5 тыһыынча кууруссаны ыларга заявкалаан олоробут. Бу кэмҥэ тахсар сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, юрист сүбэтэ билигин эһиэхэ анаан тахсар оҕо көмүскэллээх буоларыгар, харыстабыллаах буоларыгар кини быраабын туһунан билигин Тихон Дармидонтов кэпсиир. Үтүө сарсыарданнан. Бүгүн дьэ аан дойдутааҕы оҕо көмүскэлин күнэ. Үүнэн иһэр үнүгэстэрбит, кэлэр кэнчээри ыччаттарбыт биллэн турар биһиги дойдубутугар ураты харыстабылынан көмүскэлинэн туһаналлар. Ол курдук аан даан кэриэтэ кэлэн ааспыт аҕа дойду улуу сэриитэ, аан дойду улуу сэриитин кэнниттэн бу оҕону ыччаты көмүскүүр сокуоннар аан дойду конвенциялара, декларациялара ылыллар кэмнэрэ үөскээбитэ. Ол иһин 1959 сыллаахха уонна салгыы 1989 сыллаахха аан дойдуга бу оҕо быраабын, оҕо көмүскэлин мэктиэлиир докумуоннар ылыллан тураллар. Онтон саамай сүрүнэ бу сэтинньи ыйга 1989 сыллаахха Генеральнай Ассамблеянан ылыллыбыт оҕо көмүскэлин конвенцията буолар. Бу оҕо көмүскэлин конвенцията 1990 сыллаахха биһиги дойдубутугар ратификацияланан, биһиги дойдубут онно кыттыһан, бу үс үс тииһик бу сылларга биһиги бу конвенцияҕа олоҕураммыт биһиги сокуоннарбыт, оҕо көмүскэлигэр баар суох нормативнай акталарбыт ылыныллан сылдьаллар. Ол курдук бу конвенцияҕа этэринэн хас биирдии оҕо социальнай, үөрэх өттүнэн, дьиэ-уот, доруобуйа өттүнэн, хайа да өттүнэн көмүскэллээх буолуохтаах. Ол иһин биһиги судаарыстыбабыт саамай мин саныахпар саамай бу социальнай эппиэтинэстээх судаарыстыба. Ханнык даҕаны бу оҕо көмүскэлигэр, ханнык даҕаны аан дойдуга ылыныллар сокуоннар, ылыныллар көмө кээмэйэ наһаа элбэх биһи дойдубутугар. Бу ханнык да дойдуга, европейскай да дойдуларга суох көмө буолар. Ол иһин биһиги этиэхпитин наада биһи дойдубутугар бу оҕо ыччат сөптөөхтүк сайдыытыгар сүрдээх улахан Россия да таһымыгар, биһиги республикабыт да таһымыгар сүрдээх улахан болҕомто ууруллар. Ото салгыы бу оҕо көмүскэлигэр тохтуур буоллаххына бу хас биирдии оҕо үөрэхтээх буолуохтаах. Ол аата детсад сааһыттан саҕалаан, оскуола сааһыттан саҕалаан салгыы бу экзамени үчүгэйдик туттардаҕына 16 сааһыттан араас колледжтарга, училищеларга киирэн эмиэ кини үөрэниэн сөп. Салгыы биһи судаарыстыбабыт сүрдээх ураты болҕомтону бу көрүүтэ-истиитэ суох хаалбыт, тулаайах хаалбыт оҕолорго сүрдээх болҕомтону уурар. Ол курдук бу тулаайах оҕолорбутугар дьиэти уоту хааччыйыы боппуруоһа, босхо үөрэхтээһин, босхо худаарыстыбаннай стипендиянан туһаныы сүрдээх элбэх өйөбүл көрүҥнэрэ бааллар. Салгыы биһиги бу оҕо төрөөһүнүн элбэтэр сыалтан эмиэ бу оҕо сааска, дьоҥҥо-сэргэҕэ, оҕолорго эмиэ сүрдээх өйөбүл программалара бааллар. Ону эһиги эмиэ бу госуслуга даҕаны сайтыгар буоллун араас информацияны киэҥник тарҕатар сириэстибэлэринэн, телеграм-каналларынан государственнай органнарбыт сүрдээх дьону кытта үлэлиир буоллулар. Салгыы Айта диэн бу Саха Республикатын баһылыгын эмиэ интерактивнай бу онлайн көмөлөһөөччүтэ баар. Онно эмиэ хубаннааҥҥыт эһиги ханнык худаарство миэрэлэрэ көрүллэллэрин эмиэ эһиги билиэх тустааххыт. Уонна саамай биһиги көмүскэлбит ото учуонайдар этэллэринэн, психологтар этэллэринэн саамай бу оҕоҕо көмүскэл кини төрөппүт үчүгэй үтүө сыһыана буолар. Оҕо сөптөөхтүк сайдарыгар, үүнэригэр кырата аҕыста боҕону кууһуллуохтаах, сылланыллыахтаах. Оччоҕо кини көмүскэллээх, харысхаллаах буолалаатар. Ол иһин төһө даҕаны биһиги балысханнаах сайдыы үйэтигэр олордорбут биһиги үүнэн иһэр үүнүгэстэрбитигэр, ыччаттарбытыгар, оҕолорбутугар итинник сүрэхпит сылааһын, кинилэри кууһан, таптаан биһиги кинилэр көмүскэллээх буолалларыгар улахан кылааты киллэрэбит дии саныыбын. Оннук ээ. Оттон ити курдук оҕо өйөбүл программаларын эһиги госуслуганнан даҕаны киирэҥҥит көрүөххүтүн сөп диэтэ. Оннуттан күннэтэ хасыардата элбэхтэ сыллыахха, ууруохха, кини кууһуохха наада диэн эттиҥ дии. Тихаҥҥа махтанабыт. Онтон өскөтүн эһиги бу юрист Тихаҥҥа ыйытыылаах, долгутар вопростаах буоллаххытына WhatsApp илдьиккэ тута суруйуоххутун сөп эбэтэр Телеграмҥа биһигини тэҥҥэ булаҥҥыт ыйытыыларгытын ыытаарыҥ. Юристка Тихаҥҥа өссө төгүл махтанабыт. Билигин салгыы кылгас рекламаҕа тохтобул биһигинниин бииргэ буолуҥ. Самаан сайыммыт сатыылаан кэлбитэ эрэ баар буолуоҕа, бука барыгытын эһигини сайыҥҥы саймаархай үтүө күнүнэн итии истиҥ эҕэрдэ буоллун. Билигин оҕолорбут этэҥҥэ үөрэхтэрин бүтэрэннэр, экзаменнарын даҕаны туттара сылдьаллар, уһуйааннарга онуттан түмүктээннэр оҕолор бүгүн бырааһынньыктыыр дьоро күннэрэ буолар. Лааҕырга даҕаны оҕолор күннэтэ киирэллэрэ үксээн иһэр, араас хайысхалаахтык оҕолор сайыҥҥы даҕаны кэмҥэ сынньалаҥнарын олус диэн туһалаахтык атаараллар. Онтон лааҕыр туһунан биһиги сюжеты көрүөхпүт иннинэ билигин бастаан утаа күммүтүн сөптөөхтүк салайынарбытыгар биһиэхэ көмө буолар гороскоп. Хой, түбүктээх күн, барытын толкуйдаан оҥороруҥ ирдэнэр. Ыксалга баһаарыыны ылыныма, болҕомтоҕун ис туруккар туһаай. Төһө да ыарахаттары көрүстэргин, барытын баһаарар кыахтааххын. Оҕус, күҥҥүн наадалаах дьыалаттан саҕалыырын ордук. Элбэҕи ситиһэргэ бириэмэҕин халтайга бараама. Уруккаттан долгутар ыйытыыларгар хоруйу тобулуоҥ, эрдэттэн былааннаабыккын тиһэҕэр тиэрт. Игирэлэр, саҥа билсиһии көрсүһүү күүтэр, дьылабыай кэпсэтии ситиһиилээхтик түмүктэниэҕэ. Үп-харчы өттүгэр табыллыылаах күн үүннэ, соһуччу үөрүүлээх сонуну истиэҥ. Араак, урут кыаллыбатах кыһалҕаны быһаар, ону ситиһэргэр тоҕоостоох кэм. Бүгүн сулустар эн диэкилэр, онон ситиһии эҥэрдэһиэ, санаабытыҥ курдук барыта сатаныаҕа. Хахай, Дьылабыай кэпсэтиини, суолталаах көрсүһүүнү күн бастакы аҥаарыгар былаанныырын ордук. Бу кэмҥэ тулалыыр дьоҥҥун кытта биир тылы булуоҥ. Күн иккис аҥаарыгар бириэмэҕин сынньалаҥҥа анаа. Кыыс, бүгүн элбэҕи ситиһиэн. Күн бастакы аҥаарыгар атын дьон сыыһатыттан тахсыбыт ыарахаттары быһаарарга бириэмэҕин барыаҥ. Онтон барыта орун-оннугар түһүөҕэ. Ыйааһын. Күҥҥүн туһалаахтык саҕалыаҥ. Араас боппуруоһу быһаарарга табыгастаах күн. Барытыгар болҕомтолоох буоларын ирдэнэр. Эйигин өйүүр биир идэлээхтэргин кытта кэпсэтэн, чэпчиэҥ. Скорпион. Төһө да долгутуулаах буоллар, туһалаах күн ааһыаҕа. Тутатына хас да дьыаланы быһаарыаҥ. Өйөбүл тирэх буолар дьон көстүөҕэ. Охчут. Сулустар этэллэринэн күнүҥ үөрүүлээх сонунтан саҕаланыаҕа. Дьыалаҕын ситиһэргэ бириэмэҕин халтайга бараама. Чугас дьоҥҥун кытта алтыһан, санаан көтөҕүллүө. Чубуку. Суолталаах дьыаланы быһаараргар сарсыардаттан бэйэҕин сааһылан, саҥа дьоннуун алтыһыы, билсиһии, көрсүһүү, күүһү-күдэҕи эбиэҕэ. Ыарахан боппуруостары чэпчэкитик быһаарыаҥ. Күрүлгэн, бүгүн үлэҕэр табыллыы күүтэр, барытыгар көхтөөх буол. Ситиһииҥ элбэх дьон интэриэһин тардар. Урут эн талааҥҥар сонньуйар дьон сыыспыттарын өйдүөхтэрэ. Балыктар, саҥаны айарга-тутарга табыгастаах күн. Ол эрээри барытыгар болҕомтолоох буол. Айымньылаах үлэ күнэ күүтэр, хорсун былааннаргын олоххо киллэр, туохтан да толлума. Күҥҥүт көдьүүстээх таһаарылаах буоларгар баҕарабыт. WhatsApp илдьиккэ тохтоон ааһабыт эҕэрдэ кэлбит. Бүгүҥҥү оҕо көмүскэлин күнүгэр аналлаах эҕэрдэ. Ол курдук Үөһээ Бүлүү хоротугар олорор сиэммитин Илина Сибиэтиги сибэккиибитин аанньалын күнүнэн эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, дьоллоох оҕо сааһы, ийэлэр ийэҕэр аҕаҕар туһа киһи киһитэ буола улаатаргар бары үчүгэйи кытта Мэҥэ Хаҥалас Балыктааҕыттан эбээҥ уонна эһээҥ илдьиттэрин, эҕэрдэлэрин ыыталлар. Самаан сайыммыт тигинээн тиийэн кэллэ, үөрэх дьыла түмүктэннэ, билигин оҕолор уонна төрөппүттэр салгыы сайыммытын хайдах атаарабытый диэн толкуйга сылдьаллар, үгүс оҕолор лааҕырга бараллар, оннуттан төрөппүт биллэн турар оҕото тотоойутук, чэбдик туруктаах, күлэ-үөрэ доҕотторун кытары сылдьаллары сылдьалларыгар баҕараллар. Билигин салгыы лааҕыр туһунан сюжеты көрүөххэ. Сайын бэйэтэ олох диэн этии баар. Оҕолуун улаханныын бу кэми туһалаахтык, көхтөөхтүк атаарарга дьулуһабыт. Сайыҥҥы сынньалаҥ оҕо сайдарыгар, үүнэригэр улахан оруолу оонньуур. Бу кэмҥэ оскуола үөрэнээччитэ күүс-уох мунньунан саҥа үөрэх дьылыгар бэлэм, доруобай буолар. Быйыл Дьокуускайга уопсайа түөрт үс стационарнай лааҕыр үлэлиэҕэ. Онтон биирдэстэригэр Бинго лааҕырга биһиги ыалдьыттаатыбыт. Биһи лааҕырбыт Бинго лааҕыр, 36 оскуола лааҕыра буолар. Быйыл лааҕырбытыгар 300 оҕону сынньатар былааннаах сылдьабыт. Бастакы сезоммутугар 190 оҕо, икки сезоммутугар 120 оҕо буолар. Алта тэрээтинэн отуттуу оҕону олордон сынньатабыт. Билигин бу лааҕыр сезонугар бэлэмнэнии үлэлэр буола тураллар. Кырааскалыыбыт, учууталларбыт, төрөппүттэрбит көмөлөрүнэн сууйдубут лааҕырбытын. Араас тэрилтэлэри кытта дуогабарбытын түһэрсэммит үлэлэһэ сылдьабыт. Ону таһынан онтон оҕолору хомуйар үлэ бара турар. Сайыҥҥы лааҕырдарга үксүн педагогическай этэрээттэртэн баһаатайдары ылаллар, эдэр дьон оҕолору кытта биир тыл булан, сырдыкка, кэрэҕэ угуйаллар, үгүскэ үөрэтэллэр. Бу педагогический отряд Бектайм Попосуфу командира буолабын. Семьябар хаамылхаммын уонна биэс кыркый баатырдаахпын. Ол иһин кырадахпыттан брат көрөн, ток көрөн, инде курдук бэйэбэр чэпчэки буолаабыта, вожатый диэн. Чиһинэ ыараханнардаах, ыарахан оҕолор эмиэ бааллар. Ну, үксүлэрэ үксүлэрэ диэбиппин, аайах хаос, аайах ыарахан оҕо баар. Но хин биир бараларыгар подход булан, хас биирдии оҕолор кытта кэпсэтэҥҥин, хин биир алтыһаҥҥын, хайаһаҥҥын, кинээх оҕолор үчүгэй баайлар. Лааҕыр үчүгэйэ диэн оҕо бэйэтин саастыылааҕын кытта алтыһар, араас тэрээһиннэргэ кыттар, билиитэ, толкуйа хаҥыыр, бэйэтин көрүнэргэ үөрэнэр. Оҕолор сынньалаҥтан астыналларын туһугар баһаатайдар араас интэриэһинэй тэрээһиннэри толкуйдаан күнүстэри-түүннэри түбүгүрэллэр. Тэрээһиннэр күн аайы буолаллар. Түүнү түүнү күнүстэри утуйбаппыт. Тохпутун сынайбытын бэлэмниибит. Тохпутун үҥкүүбүтүн үөрэтэбит диэххэ сөп. Оҕолор хаамыы сөбүлүүллэрэ волейбол булар, волейбол күрэҕэ. Уонна КВН. Дьаҥ кэмигэр икки сыл устата лааҕырдар үлэлэрэ эмиэ хааччахтанан турбута. Онон быйыл сайын лааҕыр путевката былдьаһыктаах буолла. Хас биирдии төрөппүт оҕото сайын дьарыктаах буоларыгар дьулуһар. Сайыҥҥы кэрэ кэмнэр хас биирдиибитигэр туһалаахтык уонна кэрэхсэбиллээхтик аастыннар. Кинилэр оҥороллор өтүгү мотору, өлөргүнү плеери, онтон да атыны. Чаһы барбат кинилэрэ суох. Уот эмиэ холбоммот, ол фиксиктэр диэн кимнээҕий, ол олох кистэлэҥ. Ол фиксиктэр диэн кимнээҕий, ол олох кистэлэҥ. Ол фиксиктэр диэн кимнээҕий, ол олох кистэлэҥ. Күндү көрөөччүлэргэ оҕолорго үөрүүлээх сонун мантан тэһиги сахалыы тылынан саҥарар фиксиге тон күн күн айдаҕаны көрүөххүтүн сөп. Билигин дьэ биһиги Саха национальнай көрдөрүү иһитиннэрэр хампаанньа Түннүк Саха Kids диэн оҕолорго аналлаах бу сахалыы тыллаах мультиктары, биэриилэри оҥорон таһаарар буолуоҕа. Бу туһунан биһиэхэ Елизавета Прокопьева уонна Нюргиана Александрова кэлэн ыалдьыттыыллар. Бу сахалыы контены ди сахалыы тыллаах оҕолорго аналлаах ханаалы таһаарарга үлэлэһэ сылдьаллар. Дьэрэ Нюргиана бастаан эйиттэн хаалыахха бу Түннүк Саха Kids YouTube ханаалыгар бу төрөппүт оҕо хас саастарыттан көрүөҕэй уонна тутуум программалаах буолуоҕай? Онтон билигин бары билэрбит курдук бу YouTube каналы, топсайынан YouTube оҕолор наһаа көрөр буолаллар дии. Онон сиэттэрэн биһиги оҕолорбутун сахалыы саҥардаарыбыт, сахалыы тыыннарын уһугуннараарыбыт, өссө биир саҥа сахалыы оҕолорго аналлаах YouTube каналын тэрийдибит. Бүгүҥҥэттэн запускайдыыбыт. Бу YouTube каналбытыгар баар буолуоҕа биһиэхэ сахалыы оҕолор сөбүлээн көрөр мультиктара сахалыы саҥарыахтара. Холобура билиҥҥи туругунан бу Фиксики мультик 157 серията барыта тылбаастанан сахалыы саҥаран YouTube каналыгар уктубут. Онон бүгүҥҥэттэн оҕолор арыйдыгыт даҕаны тута көрүөххүтүн сөп диэн буолар. Уонна Маман каналга 10 чаастан. Ону тэҥэ Маман каналга сарсыарда 10 чаастан, уонна киэһэ 6 чаастан көрүөхтэрин эмиэ сөп. Оҕо контент. Ото бу көрдөххө аҕай хара мүнүүтэлээх хайдах эрэ киһи ылла даҕаны түргэн баатык көрөн кэбиһэр дии оҕолорго эрээри үлэтин ымпыга-чымпыга олох харбаһан буоллаа дии. Билигин тылбаас үлэтэ дии Лиза. Аха, самый сөп кыдьык олох үлэтэ иһигэр киирдэххэ олох сулахан күстээх үлэ ааста. Тылбааһыттан саҕалаан били нууччалыы тыл олох атын буллаҕа дии. Уонна сахалыы тылбыт биһиэнэ баай арый уһун, киэҥ, били ойуулааһына даҕаны киэҥ диэбит курдук. Ол иһин биир тылы өр соҕустук маннык хайаан ойуулаан этэллэр. Ол иһин кыдьык ол өттүгэр ыарахаттардаах этэ. Аны юмор өттүнэн холобура нууччалыы юмор, сахалыы юмор эмиэ олох атын. Аны биһиги сахалыы бу кырачаан көрөөччүлэрбитигэр тиийимтиэ буоларын курдук онно ситиһэ сатаабыппыт. Аны туспа бу эмоция тылыгар сөпкө төп түбэһээһин өттүн эмиэ бу студияҕа запись бириэмэтигэр эмиэ тутуһабыт. Хайаан даҕаны бу дубляж качественный буоларын курдук ти. Холобура були актер эмоциятын ситэрди тиэрдибэтэҕинэ оҕо эмиэ ылынымыан сөп. Аны булааны хас биирдии актер куолаһа, хас биирдии сериябыт биһиэнэ Москва нөҥүө бигэргэтиллэр, то есть утверждайданар диэххэ дии. Ол иһин ол өттүнэн биһиэхэ итинник тон күүстээх үлэ барда. Хамаанда бу хомулламмыт. Сөп, ону тэҥэ бу фиксиктары таһынан НВК Саха бэйэтэ эмиэ мультик бэлэмни сылдьар. Оннук НВК Саха бэйэтэ эппэппит ким диэн мультик буоларын ол кистэлэҥ. Атаак буллаҕына сүрбэ мультик серия оҥоһуллар. Сылдьар билигин бу манна Аниматордар, сценаристар, Саргылана Сандар диэн сценарийынан оҥоһулла сылдьар мультик. Онон буллаҕына өссө сүүрбэ мультигы кэтэһэллэр тахсыаҕа. Аниматордары манна туохтааннар үлэҕэ ыланнар үлэлэрэ күстүү оргуйа сылдьар. Оннуттан туох мээнэ буолбатах бу кинилэр эмиэ күрэх туох күрэх нөҥүө холобура биллэр-көстөр аниматордар били дьон эмиэ кинилэри талбыттара. Ол иһин кинилэр еще баты билин үлэлии сылдьаллар сценарийынан. Ол иһин наһаа үчүгэй эмиэ бэйэбит бу тус бэйэбит контеммыт паар буолуо диэммит эмиэ бу оҕолорго бүрүлээх олуммутун этэбит. Тус бэйэбит холобура тута оҕолор фиксиктары оҕо барыта билэрди. Ити курдук аха сахалыы бэйэбит төрүт мультикпыт баар эбит уоллар наһаа үчүгэй буола этэ. Онтон бу үлэ туһунан дии уонна YouTube каналга оҕолор өссө көрүөхтэрэ. Бу эттибит ди түннүк Саха Kids диэни булулардан кини туу көрүөхтөрү. Оттон оҕолор ити эппиппит курдук сөбүлээн көрөн мультиктара холобура билигин фиксиким оҥоһулунна сахалыы саҥарда ону тэҥэ малышарики оҥоһулла сылдьар. Онно киирдибит. Киирдибит. Ону тэҥэ былааҥҥа баар өссө Тима Тома уонна Три кота мультиктар. Бу бары бу мультиктар бары сахалыы саҥараннар YouTube каналбытыгар угуохпут. Бүгүн хастан диэн буолары хастан көстүөхтээх? Оту номно бу хэтте чаастан көстөр диэн. Билигин оччоҕуна тута ютубка киирдилэр. даҕаны киирэннэр аха сериялары көрүөхтэрин сөп. Аха тута булуоххутун сөп. Түннүк Саха Kids диэтилэр даҕаны тута булаллар дии. Уонна бүгүн дьэ Орджоникидзе болуоссатыгар бары болуоссаттарга бүгүн олох аан аһаҕас буолуохтаах, оҕо бөҕөтө олохто оҕором суохтаах. Эһиги Орджоникидзе болуоссатыгар күнүс биир чаастан. Оннук. Күнүс биир чаастан биһиги күндү бу куорат олохтоохторун ыалдьыттарын, кырачаан көрөөччүлэри барыларын Орджоникидзе болуоссакка биир чааска ыҥырабыт. Биһиги онно эһиэхэ бырааһынньыктааҕы программа бэлэмнээтибит. Онно эһигини оонньуулар, музыкальнай нүөмэрдэр, бириистэр күүтүөхтэрэ. Оннуттан биллэн турар бырааһынньыктааҕы настроениены бэлэхтиэхпит диэн эрэннэрэбит диэххэ. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит, онон эһиги тута билигин YouTube каналга киирээт даҕаны Түннүк Саха Kids диэни баттаатыгыт даҕаны сахалыы тыллаах араас мультиктары тута көрүөххүтүн сөп уонна бүгүн күнүс биир чааска Дженгидзе болуоссатыгар хайаан даҕаны кэлээриҥ. Билигин кылгас тохтобул. Күндү көрөөччүлэрбит, ити курдук эһиги билигин тута YouTube каналга киирэҥҥит Түннүк Саха Kids диэни буллугут даҕаны Тиксики мультик сахалыы тылынан тыллаах мультиги олох 105-тэн тахса сериятын тута булан ылыаххытын сөп. Ону тэҥэ Малышарики да диэтилэр, уонна доттон атын мультиктары эһиги көрүөххүтүн сөп. Онно мантан ылта бу саха телевидениета көрөөччүлэригэр оҕолорго аналлаах биир бэртээхэй бэлэҕи мультигы оҥоро бэлэмнии сылдьаллар диэн үөрүүлээх сонуннарын биһиги биирдиилээхтэрбит кэпсээтилэр. Онтон бүгүн 12 час 15 мүнүүтэҕэ эйгэ биэрии доруобуйаҕа туһуланыаҕа оҕолорбут чөл туруктаах буолалларын туһугар оҕо көмүскэлин аан дойдутааҕы күнүн көрсө Национальнай медицина киинин иһинэн педиатрия киинин Үйэ чиэппэрэ устата тыһыынчанан оҕону эмтээн, илиилэрин нөҥүө аһардыбыт үрдүк категориялаах быраастар кэлэн бүгүн ыалдьыттыахтара. Педиатр, невролог, гематолог, гастроэнтеролог, хирург, ортопед, травматолог быраастар бүгүн кэлэннэр төрөппүт махталын ылбыт күннэтэ оҕо доруобуйатын харыстабылыгар үлэлии түбүгүрэ сылдьар быраастар кэлэн 12 час 15 мүнүүтэҕэ аһаҕас эпииргэ устуудьуйаҕа кэлэн ыалдьыттыахтара. Билигин биэриибит оттон түмүктүүр түһүмэҕэр чугаһаатыбыт. Билигин сотору кэминэн биһиги биирилээхпит Сардаана Худагизова Чолбон бу бассейныгар тиийдэ. Кини харбыыһыт оҕолору кытта быһа сибээскэ холбонуоҕа, онтон төрөппүттэр мантан сайын даҕаны, онтон кэлэр дьылга даҕаны бассейнга оҕолоргутун Сена сайын устата харбыырга үөрэтиҥ, бу оҕо толкуйдууругар даҕаны, туругар даҕаны туһалаах. Бу туһунан кэпсиэҕэ уонна биэриибитин Остуоруйа дойдута клибынан түмүктүөхпүт. Үһүс кылаас үөрэнээччилэрэ төрөппүттэрин кытта бэртээхэй клип устубуттар. Оннотон бүгүҥҥү бырааһынньыкка сөп түбэһиннэрэн биһиги аһаҕас эпииргэ сүрэхтиэхпит. Билигин сотору кэминэн WhatsApp илдьиттэргэ тохтуоҕум. Билигин сонуннар. Эфирге хануннар үтүө хасырданын. Горнай улуһун Бэрдьигэстээҕэр олохтоох бэйэни салайыныы сессията буолла, түөлбэлэр халайааччылара нэһилиэк салалтата кыттыылаах тэрээһиҥҥэ Бэрдьигэстээх кэлэр 15 сылга сайдыытын дьүүллэстилэр. Инники сылларга сүрүннээн бөһүөлэк тас көстүүтүн оҥорууга, тупсарыыга үлэ барбыт буоллаҕына, быйылгыттан бизнес, туризм уонна култуура хайысхаларыгар болҕомто туһаайыллар. Кэлиҥҥи кэккэ сылларга түөлбэлэр Кэммиэрсийэтэ суох тэрилтэлэри регистрациялаан, араас граҥҥа кыттан нэһилиэнньэ баҕатын, санаатын олоххо киллэрэр кыах баар буолла. Ол курдук аҥардас ааспыт сылга 12 бырайыак Ил Дархан гранынан 4 мөлүйүөн кэриҥэ солкуобай өйөбүл ылан олоххо киирдэ, онтон бу сыл бастакы аҥарыгар номнуо 5 бырайыак кыайыылаах тахсан үлэтэ саҕаланыа. Бу тэрээһиммитигэр холобура дьоммут мустан баран били ким тугу эрэ этэрин кэтэспэккэлэр именно бэйэлэриттэн били тугу баҕаралларын этиниэхтээхтэр, били араас идеялары толкуйдуохтаахтар диэн. Ол иһин холобура бу маннык мустаннар толкуйдуур кэмнэригэр били мозговой штурм курдук буолар буолла дии. Онно маннык бөттүөр хайдыахпытын наада бии диэн били араас идеялар үөскүүллэр. Холобура биһиги Бу киирбит этиилэри будущем отон инники өттүгэр хайыннараммыт, холобура ити идеялаан идеялаан бараннар кэнники биһи холобура маны проект быһыытынан оҥорор эбит проект быһыытынан киирсэр эбиппит диэтэхтэринэ уже ол онно үлэни ыытыахтаахпыт. Дьокуускайга идэни сайыннарар институтка устудьуоннарга анаан тэриллибит мастарыскыайдар тула пресс-конференцияны ыыттылар. Тэрээһин кыттыылаахтара мастарыскыайдар устудьуон билиини иҥэрэригэр, сатабылын сайыннарарыгар туһатын кэпсээтилэр. Маны сэргэ үлэ биэрээччини кытта устудьуон сибээһи олохтуурун туһунан кэлэр үөрэх дьылын хампаанньатын ырытыстылар. Ону таһынан дойду үөрэххэ министиэристибэтин күрэҕин кыайыылаахтарын ааттаатылар. Эһиил саҥа мастарыскыайдар атын үөрэх кыһаларыгар үлэҕэ киириэхтэрэ. Бу 2022 сылга Саха сиригэр бу обслуживание транспорт и логистика диэҥҥэ уопсай 12 мастерской арыллар. Дьокуускай куоракка Үөһээ Бүлүү нэһилиэгэр уонна Нижний Бестээххэ транспортнай техникумҥа. Бу мастерскойдарга биһи оҕолору үөрэтэбит массыынаны обслуживайдыырга, краскалыырга, тимир суол үлэһиттэрин бартын бэлэмниибит. Быйыл быйылгы үөрэх дьылыгар ити специальностарга биһиэхэ 200 миэстэ бэрилиннэ уопсайа, бюджетное место. Онтукута 75 миэстэ 9 кылаас оҕотугар, уонна 125 миэстэ 125 миэстэ 11 кылаас оҕолоругар. Чурапчы улууһун Төлөй нэһилиэгин Аартык норуот айымньытын дьиэтигэр үлэлиир Киин библиотека филиала ааспыт сылга культура национальнай проегынан 5 мөлүйүөннээх гран ылары ситиспитэ. Маныаха нэһилиэк өттүттэн мөлүйүөн 200 тыһыынча суумма кулууп өрөмүөнүгэр көрүллэн уонна кулууп бэйэтин үбүн эбэн, дьоҕус дьиэ хас биирдии муннугун туһаҕа таһааран нэһилиэнньэ сынньалаҥын тэрийигэ бэрт сонуннук үлэлээн саҕалаабыта. Бу уопуту тарҕатар сыаллаах 600-кэ диэри нэһилиэнньэлээх бөһүөлэктэргэ баар культура дьиэлэрин үлэһиттэрин мунньан республикатааҕы форум буолла. Бу кулуупка коворкинг хоһо, фитнес хоһо, ону таһынан да үчүгэй библиотека киирэн, оттон бу бэйэлэрин истэригэр да үчүгэйдэринэн олороллор. Уонна бу, бу кулуупка сарсыардаттан киэһэҥҥэ диэри кыра саастаах оҕолортон кырдьаҕаһыгар тиийэ сылдьаллар. Бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ барыта алта улуустан кыттыыны ыла сылдьаллар, 31 нэһилиэктэн кэллилэр. Бу чаастааҕы сонуммут итинник, күҥҥүт ситиһиилээх буоллун, көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит биһиэхэ WhatsApp илдьиттэр кэлэ тураллар. Ийэ сылыгар анаан төрдүс кинигэ күүһэ диэн акция чэрчитинэн Соболоох библиотекатыгар уһуйаан оскуола иитиллээччилэригэр тэрээһин буолан ааста хаартыскаларын көрдөрүөххэ. Нэһилиэк баһылыгын эбээһинэһин толорооччу Ирина Кириллина остуоруйа кэпсээтэ диэн үллэстэллэр. Бу курдук үтүкэй баайытык оҕолор болтоллон баран олороллор. Кинигэҕэ оттон биһиги оҕолорбутун уохтөрүөхтэриттэн чугаһатыахтаахпыт диэн диэн оттон төрөппүт уонна оттон учуутал, уһуйааччы бары итиннэ ответственностьтээхтэр, кыттыгастаахтар. Билигин дьэ сайыммыт тиийэн кэллэ. Билигин мантан сайын оттон сөтүө, куйаас күннэргэ дии, онтон сайыҥҥы кэмҥэ оттон оҕо кыра эрдэҕиттэн маннык сөтүөлүүргэ сатабыллаах буоларыгар, оннуттан чэбдик туруктаах буоларыгар кини харбыыра бэйэтигэр олоҕор наһаа туһалаах уонна суолталаах. Харбыыһыт оҕолор кытары быһа сибээскэ холбонобут. Билигин биир идэлээхпит Сардаана Худагизова Чолбон бассейныгар тиийэн турар. Сардаана түһэ сарданан. Истэбит. Үтүө сарданан Ньургуяна, үтүө сарданан күндү көрөөччүлэр. Бүгүн аан дойдутааҕы оҕо көмүскэлин күнүнэн итиитик истиҥник барыгытын эҕэрдэлиибит. Биһиги бүгүн Дьокуускай куораппыт килбэйэр киинигэр турар Чолбон бассейн уораҕайыгар кэлэн турабыт. Көрөргүт курдук бу дьарык бөҕө буола турар. Оҕолор биһи оруобуна дьарык үгэнигэр түбэстибит. Билигин Харбааһыҥҥа уһуйааччы Ходулова Любовь Ефимовнаны кытта кэпсэтиэхпит. Любовь Ефимовна, үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Аха. Бу эн харбааһыҥҥа уһуйааччы буоларыҥ быһыытынан дии киһи доруобуйатыгар харбааһын туох туһалааҕын чуолаан бүгүн оҕо көмүскэлин күнэ буоларын быһыытынан оҕоҕо туох туһалааҕый ону баһаалыста кыратык кэпсии түс эрэ. Билиҥҥи үйэҕэ оҕолор наһаа элбэхтик компьютерга олороллор, аҕыйахтык хамсаналлар. Ол иһин харбааһын оҕо доруобуйатыгар улахан суолталаах. Оҕо сколиоз иҥин булан хаалыан сөп. Ол онтон бу манна харбааһыҥҥа тохтобула суох сылдьар оҕолор ол ыарыыттан босхолонуохтарын сөп. Уонна иммунитеттара үрдүүр, дьаҥ-дьаһах ыарыытыгар улаханнык ылларбат буолаллар. Дисциплинированность диэн баар буолар харбааһыҥҥа дьар оҕолор. Өссө ханнык бөлөхтөр баалларый? Бу бөлөхтөргүт туһунан, ханнык дьарыктар баалларый? Ол туһунан кыратык кэпсии түһэҕин. Биһиэхэ спортивнай группа үлэлиибит, спортивнай группалар уонна оздоровительнай группалар диэн бааллар. Спортивнай группаҕа күн аайы дьарыктаналлар оҕолор. Расписаниенан кэлэн биһи бу билигин аҕыс чаастан үлэлии сылдьабыт, оҕолор дьарыктана сылдьаллар. Уонна оздоровительнай группаларга нэдиэлэҕэ иккитэ сылдьаллар оҕолор. Оҕолор үксүн хас саастарыттан кэлэллэрий? Спортивнай группаҕа 6-7 саастаах оҕолору ылыахпытын сөп. Онтон оздоровительнай группаҕа сэттэтиттэн 15 сааһыгар диэри сылдьыахтарын сөп. Сыл устата үлэлиигит? Сыл устата үлэлиибит. Спортивнай группалар атырдьах эрэ ыйыгар каникулбут буолар уонна сыл устата күн аайы харбыыллар, дьарыктаналлар. Күрэхтэһиилэргэ кыттабыт. Махтанабын. Любовь Ефимовна эппитин курдук бу сарсыарда аҕыс чаастан оҕолор кэлэн дьарыктана сылдьаллар. Онон биһиги билигин эмиэ оҕолорго чугаһыырдьахпыт дии. Кинилэр санааларын истиэхпит. Аха, бу кэл хатаак. Оҕолорбут. Аҥарар оҕону булуоххайын эрэ, манна бу дьарык үгэнэ буола турар, онон кырытка аралдьытан ылар буоллахпыт дии. Бу биир оҕо кэллэ. Атын кимий? Павлов Кирилл. Павлов? Павлов Кирилл. Кирилл, эн хас сааскыттан бу харбааһынынан дьарыктанаҕыный? Сэттэ сааспыттан дьарыктанабын. Эйиэхэ бу тугу туһалыырый харбааһын? Күүһү, доруобуйаны, элбэх доҕоттору, ситиһиилэри уонна бүттэ. Туох ситиһиилэрдээххиний оччотугар? Медаллары ылбыппын, дисциплиналаах буолбуппун, күрэхтэһиилэргэ кыттабын. Да. Ол ата эн араас куораттарынан кэрийэр буоллаан дии бу элбэх күрэхтэһиилэргэ кыттаҥҥын да? Ол ата эн өссө атын куораттары көрөргөр харбааһын эмиэ туһалыыр буоллаа дии. Да, туһалыыр. Ханна-ханна сылдьыбыккыный? Сочига, Крымҥа иҥин сылдьыбыппын. Кирилл, эйиэхэ өссө даҕаны үрдүк ситиһиилэри баҕарабын. Бу сөбүлүүр дьарыккынан өссө даҕаны уһуннук дьарыктана сырытсэп да, уһуктубаккаҕын. Аха. Аха. Бу курдук харбааһын киһи доруобуйатыгар олус туһалаах, оҕоҕо даҕаны улахан да киһиэхэ, онон бары чөл туруктаах чэгиэн доруобуйалаах буолуҥ. Хас биирдии дьиэ иһэ оҕо чугдаары саҥатынан толору буолуохтун. Ньургуйаана? Сардаанаҕа махтанабын. Олус ити курдук оҕолор чэгиэн дии, чэгиэн туруктаах буолалларыгар оннуттан ити тренер эттэ дии оҕолор билигин наһаа өр партаҕа даҕаны олороллор, компьютерга даҕаны олороллор, телефон да көрөллөр, оннуттан сколиозтаах оҕолор наһаа элбэхтэр диэтэ, оннуттан бу оҕо маннык чэгиэн чэбдик туруктаах буоларыгар, күннээҕи олоҕун былаанныырыгар, дисциплинэлээх буоларыгар бу маннык дьарык олус наадалаах уонна туһалаах. Онон Кытаатын бассейҥҥа оҕолоргутун биэриҥ, дьарыктааҥ диэн ыҥырабыт. Батсаап илдьиттэргэ тохтуубут, үтүө сарсыарданан Орто Халымаҕа олорор, үөрэнэр оҕолорбун, балтыларбын, бырааттарбын бүгүҥҥү бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибин. Үөрэххитигэр өссө үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри, дьоллоох оҕо сааһы эҕэрдэни кытта тапталлаах ийэҕит хаартыскалаан ыыппыт. Аһа, эдьиийгит, учууталгыт бастыҥ баҕа санаатын, илдьитин, эҕэрдэтин ыытар. Сөбдьэти курдук сарсыардаттан үөрэ-көтө биһиги уһуктабыт. Чурапчыга оҕолорбун Дианалаах Дарханы оҕо көмүскэлин күнүнэн эҕэрдэлиибин диэн бу хаартыскалаан ыыппыттар. Өссө даҕаны түмүктүүр түһүмэхпит баар. Аны саҥа клип туһунан кэпсэтиэхпит. Остуоруйа дойдута клибин. Билигин реклама. Иван Гоголев Кындыл аатынан Бүлүүтээҕи народнай театр быйылгы испиктээҕи норуот дьүүлүгэр таһаарда. Ол курдук саҥа испиктээххэ улуустааҕы устар бөлөхпүт сырытта. Сиһилии кэлэр сюжекка. Бүлүү куорат олохтооҕо Мария Конешникова дьиҥнээх олоххо олоҕуран суруйбут «Байанайы кэлитии» диэн айымньытынан турбут саҥа спектакль көрөөччү дьүүлүгэр тахсан үрдүк таһымҥа ааста. Ол курдук айымньыны сыанаҕа Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ, режиссер Маргарита Соколова туруорда. Оттон Мария сөбүлэһэн күтүөхпүт кынатым эрэ уох курдук дьэ. Ото бэтти. Ыал буолан олоруохпут, саҥа дьиэ туттуохпут, этэҥҥэ буоллахпытына эбиллиэхпит. Дьэбэн. Уонна бу күн бу дьиэҕэ куруук үөрүү көтөр аргыстаһыа, хамап да уох буолуо. Оҕолорум барса кэбигэр этэ, ити бар. Сүрүн ис хоһооно айылҕа харыстааһыныгар мэнээх билиҥҥи туох булт сэбэлбэҕин аанньа харса хабыра суох айылҕа кыылын айылҕа көтөрүн бултааһынтан айылҕа иэстэһэрин туһунан барыта айылҕаҕа киһи куһаҕан оҥордоҕуна онтугата иэстэбиллээх диэн онно ол эдэр ыал олоҕо үчүгэй баайытык тапталынан холбоһон баран эдэр ыал олоҕо уже алдьанан киирэн барар онно эр киһи бөҕө туруктаах буолан олоҕун харыстаан бу бүтүн семьятын ыал дьиэ кэргэнин харыстаан илдьэ сылдьар. Артыыстар оруолларыгар итэҕэтиилээхтик киирэннэр хас биирдии оруолу көрөөччүгэ тиэртилэр. Хоту дойду тыйыс олоҕун, дьон сиэрдээх буолуутун, майгы-сигили алдьаныытын биир тыынынан көрдүлэр. Основной герой гиэнэ ити кыыс гиэнэ олоххо буолбут түбэлтэ уоннааҕытыттан араастан барытыттан олохтон хомуллан суруллубут кэпсээн. Оннук. Ити мин урук хоту хотунан хоҕуруунан сылдьан били тоҕуонус икки тыһыынча сылҕатыгар атыылыы сылдьаммын онно-манна көрбүппүн бэлиэтэнэн иһэммин бэлиэтэнэн иһэр этим онтукайбыттан билигин уонтан тахса араас кэпсээннэрдээхпин ол быыһыгар детективнай да баар олоххо буолбут билиҥҥи тэрилтэҕэ дьон хайдах сыһыана баар Дьэ, олорорум тухары кэтээн көрөбүн наар. Онтугайдарбыттан хоруйбут кэпсээннэрим бааллар, бэчээккэ, конечно, тахса иликтэр. Бэйэбэр бааллар. Ити курдук Народнай театр саҥа айымньылары сыанаҕа туруоран сыллата театральнай сезон бэрт таһымнаахтык ааһар, онтон театр артыыстарын оонньуулара көрөөччү биһирэбилин ыла турар. Оҕо көмүскэлин күнүнэн үгүс үгүс илдьиттэр, эҕэрдэлэр кэлэ тураллар. Быыстала суох Үөһээ Бүлүүтээҕи Егоров аатынан оскуола үһүс А кылааһын үөрэнээччилэрин эҕэрдэлиибит. Эйэлээх халлаан анныгар оҕолорбут оҕо саастара дьоллоох, үөрүүлээх кэрэ эрэ буоллун диэн WhatsApp илдьиттэрин ыыталлар. Оннуттан биһиги түмүктүүр ыалдьыттарбытын кытта бүгүҥҥү саҥа күн биэриигэ көрсөбүт. Дьэ ол курдук «Остуоруйа дойдута» диэн клип сүрэхтэнээри турар. Ол туһунан кэпсэтиэхпит. Дьокуускай бастакы нүөмэрдээх оскуолатын үһүс Б кылааһын салайааччыта, Саха Республикатын үөрэҕириитин уонна ыччат политикатын туйгуна Мария Егоровна Николаева үтүө сарданан. Үтүө сардан. Аха, уонна төрөппүт Аграфена Матвеева. Үтүө сардан. Здорово. Дьэ, «Остуоруйа дойдута» диэн наһаа үчүгэй клип оҥорон эрэҕит. Билигин оттон ырыаһыттар, артыыстар эрэ буолбаккалар дии, бу курдук төрөппүттэр, оҕолор бэйэлэрэ биирдиилээн клип усталлар. Билигин боттон салайааччы киһи быһыытынан Мария Егоровна өссө икки бүк үөрүүлээх буолуо. Бу оҕолоргун маннык үөрэппит, үйэтитии курдук буолар буоллаҕа. Үтүө сарсыарда барыгытыгар. Биһиги бу Дьокуускай куорат үһүс бастакы нүөмэрдээх оскуолатын үһүс быкылааһын үөрэнээччилэрэ оскуолабыт үбүлүөйүгэр анаан 100 сылын туолар быйыл оскуолабыт. Ол үбүлүөйгэ анаан төрөппүттэрбит көмөтүнэн бу наһаа интэриэһинэй оҕо дьоҕурун хайыннарар клип уһуллуутун туһунан бүгүн кэпсээри кэллибит. Түгэнинэн туһанан директорбытын Таисия Николаевна Горохованы эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Оскуолабыт үбүлүөйүнэн уонна оскуола коллективын. Уонна то бүгүн аан дойду үрдүнэн оҕо көмүскэлин күнэ. Онон үөрэнээччилэрбин, оҕолорбун бу дьоро күнүнэн эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Кылааска хас оҕо үөрэнэрий? Биһи кылааспытыгар 27 оҕо баар. Уонна то 27 дьиэ кэргэни кытта мин алтыһан үлэлиибин, үһүс сыла буолла үлэлээбитим. Оҕолорум наһаа билиилээхтэр, интэриэһиргииллэр, төрөппүттэрим наһаа иллээхтэр, биир дьиэ кэргэн курдук үлэлии сылдьабыт. Ол туоһутунан бу бүгүн клип сүрэхтэниитин туһунан кэпсиибит. Ото үөрэх дьыла тэҥҥэ түмүктэннэ дии, онотун үөрэх дьылгытын дьэ түмүктээн бараҥҥыт клипкитин сүрэхтээн дьаат үөрэх быыһыгар дьэ хайдах уһуллугут клип? Бу клип көҕүлээһинэн көҕүлээччитинэн буолар. Идейно вдохновительный нууччалыы диэххэ сөп. Аграфена Николаевна Матвеева биһиги төрөппүт комитетын чилиэнэ. Уонна дьэ киниэхэ мин тыл биэриэхпин баҕарабын хайдах бу идея киирбитин. Бу клибы уһулуоххайыҥ диэн төрөппүттэргэ эппитим мин биир арай буолла. Менин чопчулаан этээри гынабын, ыам ыйын 4 күнүгэр мин төрөппүттэргэ манна клип уһулбаппыт доо диэбиппин төрөппүттэрим көҕүлээннэр, өйөөннөр, сөбүлэһэннэр итини клип уһуллубут наһаа үчүгэйдик хөп. Ону буоллар инники идея хантан кэлбитэ диэтэххэ Милена Борисова ханна эрэ буоллар оҕолорго ырыа суруйабын диэнин истибитим. Ону мин дьээбэлээн ыйытааччы буолбутум. Ону арай киһим оҕо ырыатын суруйарым балтараа эрэ тыһынча диэтэ. Ону хайда-хайда балтараа тыһынчаны Онто балтараа тыһынча буолла, онно уопсай маны кэлэн үөрэтэр бэйтин аачыйдык сыалай номеры туруран биэрэр. Движениялаан, оҕолор тутталларын, хапталларын, ол барта 15 тыһынча буолла. Ону буоллар мин сүрбэһэтте оҕотугар түҥэтэн көрөбүн сразу. Бестиир мөһөөх курдук буолан таҕыста. Онтон буоллар видеограф көрдьөөччү буоллум. Ону били самый үчүй свадебный клиптар оҥорор Diamond Films'тарга хоруйбутум. Эмиэ 15 тыһынча диэтэ. Тыһынча тыһынча буолан таххар диэн аатым һэ. Онтон буоллар салгыы Милена Борисова наачыдык аудиозаписьтаан ыытар эбит. Ону ол ырыатын тутан бараммын тутатына мин аранжировщикка Любовь Зыкова ыытабын. Кини буоллар наһаа үчүгэй ырыа таҥан ыыппыта биһиэхэ. Онтон ырыабыт таҥыллыбытын кэнниттэн ким Степан Афанасьев наһаа үчүгэйдик оҕолору записьтаата. Бу видеоҕа көрөбүт, клипка бэлэмнэнии түгэниттэн диэ. Аха, ити Төһө тун көстүүм дии таҥас-сап уларыйыыта хайдах этэмий? Дети таҥас тигээһинигэр мин төрөппүттэрим алдьархай күүстээхтик үлэлэстилэр. Бу ыгым бириэмэҕэ ыам ыйын төрдүс күнүттэн хаҥа ырыталлар эһэп. Ханнык таҥаһы талабытый, туох фасоннаах буоларый, хайдах өҥү талабытый диэннэр. Иннигэнэн дьэ кэпсэтэннэр кэпсэтэннэр бэйэбит төрөппүппүт Валентина Валерьевна Протопопова уолаттарга таҥастарын тигэн биэрдэ. Уонна биһиги таҥас тигээччигэ Венераҕа кыргыттарга таҥас тиктэрдибит. Икки нэдиэлэнэн. Икки нэдиэлэнэн таҥастарбыт бэлэм буолалларыгар бу төрөппүттэрбит ийэлэрбит бэйэлэрэ тиктилэр эмиэ этэрбэстэрин, киэргэллэрин, барытын бэйэлэрэ мунньустаннар биир дьиэ кэргэн курдук дьэ бile көҕүлээһиннэн Онно этэммин мин даҕатан ити биһиги төрөппүт комитеппыт председателэ Мария Анатольевна Эверстова махтаныахпын баҕарабын. Аграфена Николаевна Матвеева, Матвееваҕа, Протопова Валентина Валерьевнаҕа, Давыдова Евгения Павловнаҕа, Илларионова Лаура Робертовнаҕа, Павлова Мария Андреевнаҕа, Яковлева Елизавета Васильевнаҕа уонна Бурнашова Надежда Никитичнаҕа. Оҕолор үөрэ-көтө кытыннылар клипка. Аха, ити кыбыстыбатыннар диэн ити бэйбэрикээн эмээхсинтэн ити долгунча диэннэр, долганча диэннэр. Ону биһи кимтэн Коста диэн режиссертан ыйыталаһар буоллахпыт арендаларын. Чудиктар костюмнарын диэбитсэ. Оннук оҕолор не көрөттан туту үөрү түһэллэр. Оны маны оны раскрепостись тем болар болла. Ахыллаллар. Кого жетер олох биремебит ен соғаты билемненерге. Тутатына маннык угулан Кылы үөрі тохсот. Ага. Оны те дулганчалар денер бит. Аны күлө-күлелер ол костюмер бит келен бейне катары сылчыбыт. Токуйдаабыта биккет. Ага. Бу сценарийин этер боллаха Аграфена Николаевна бейте токуйдаабыта дет сценарийин. Аджаха интерене эдик толкуйдаан таарда. Аны оҕолорбут артыктара арылынна дие сөпсө бүгүн итин ВК концертигер оҕолорбут уже маннык ыллаары сылдьаллар наһаа чөйдүк онно же долганчаларбыт келеллер тахсан каратык маннык тирите хоротон күлүөхтээхтер. Дьэ, наһаа үчүгэй кэлэн ыалдьыттаабыкытыгар махтанабыт сүрбэ хэтте оҕону дии олох бу олох кылгас баҕайы кэм иһигэр түмэ тутаҥҥыт клибы дьэ билигин биһиги бары Саха сирэ барыта көрүөҕэ Остуоруйа дойдута диэн клибы билигин көрөбүт үһүс А кылааһын үөрэнээччилэр уонна тон бүгүн Саха сирин олохтоохторун оҕолоругар кэнчээри ыччаттарыгар эһиэхэ бугар бараргытыгар итии истиҥ эҕэрдэ ыалдьымаҥ күлэ үөрэ сылдьыҥ аныгы эфиргэ көрсүөххэ диэри. Керек олор бүгүн биһиги эһигини кытта өйтөн суруйу суруйуохпут. Темабыт Остуоруйа дойдута. Тэтэрээппитигэр суруйабыт өйтөн суруйуу тэтэрээппитигэр наһаа кырасыабай буочарбытынан суруйабыт. Өйтөн суруйуу остуоруйа дойдута. Оҕолор тэтэрээккитигэр наһаа үчүгэйдик остуоруйа дойдутун туһунан лиискэ тиһэҥҥит суруйаҕыт. Сөп? Сөп. Бэлэмҥит? Бэлэммит. Уонна билигин мин мунньахха барабын. Эһиги коридорга быгыалаабаккыт, чуумпутук олороҕут. Хэ? Сөп. Чэ, маладьыастар, үлэлээ. Көрүкүннэр, Ким да быгалаабата да? Эп, маладьыастар. Дьэ билигин өйтөн суруйуубутун бэрибиэркэлиирбэр тэтэрээппитин саптыбыт. Эп, уонна көнөтүк олоробут.